Pêl-drod byw nawr rhwng y Drenewydd ac Aberystwyth sy'n cynnwys sylwebeth Saesneg ar y botwm coch. English language commentary is available on Sky Plus. Free view of Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly at Griw Sgorio. Mae'n edrych yn debyg I fod yn mynd I ofod wneud newid sydyn. Dyma ni. A dyna welliant. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Bale mewn I gefn y rhwyd gan Johnny Evans. Flack, mae'n Drenewydd yn peniad gan amddiffynol, ddim yn gret. O, mae'n gefn y rhwyd. Mae'n 1-1. Robles ar flic. Bale dal yn rhydd. O, di gasgu mewn. Mae'n gol. Milt Evans I dathlu eto I ail. Ag ail y Drenewydd. Gemau Derby sy'n hawlio'r sylw dros y dolyg yn uwch gyngor Cymru JD sy'n golygu bod y clybiau yma'n cwrdd am yr ail dro wythnos yma o Oil San Steffan I noswyl nos Calan. Os yw hynny yn derm, mae fe erbyn hyn. Dau glwb sy'n hen gyfarwydd o'i gilydd a'n un hen gyfarwydd ar gŵr yma hefyd. Mae'n braf cael cwmni Malcolm Allen ar nos Wener. Braf cael bod yma, Malcolm. Wrth y modd. A efo cap newydd, cofia. Neis iawn. Mae'n illan y gai, diolch I Glyn, y cadeirydd, ond, da ni'n fel sgorion gefnogol I pawb allan yng Nghymru, felly po bynnag sio gyrru hetiau gwirion, mi na I wisgo nhw. Dyna ni. Diolch, Malcolm, dwi'n credu. Reit, beth am hon? Aberystwyth ar colli cwpl o ddyddiau nôl fe'n y bwysau sy'n nhw heno? Wel, ti'n edrych ar y gemau sy'n ar ôl I Drenewydd, felly wedi nhw gadarnau wrth ennill y gem yma, gyda nhw Saint Drenewydd a Ceicona I ddod cyn yr holl, a wedi ti'n edrych ar Aberystwyth 2 bwynt o'r safle disgyn, mae rhai nhw gael rhywbeth allan o'r gem. Ie, gen I weld sut eithi, fel o'n i'n sôn gem y Derby yw I. O'n I mewn gem pêl-droed, ac ar ôl y newyddion ddoi am farwolaeth Pele, mae'n teimlo bod rhaid ni sôn amdano fe, Malcolm. Mae'r byd I gyd yn sôn am y chwaraewr arbennig yma. Pawb yn sôn ai fe oedd y gorau erioed. Fel chi'n gofio ennill cwpan y byd 2 gwaith. Oes na ddadl hyd yn oed? Na. King o Kings. Os wedi ddo sgorio 126 o goliau mewn un blwyddyn calendar, a Messi mond yn neud o 91 yn 2012, mae'n dangos I pob. 35 gol o'i flaen o. Da ni'n gwybod beth sy'n digwydd yn ddiweddar, ond rhaid chdi feddwl yn ôl o Bymeo wedi cael y llwyddiant o Pele, arwr yn y marn ni, ond fideos o'n I weld cofia, oedd o cyn yr amser I, ond na I byth anghofio Uruguay rhwng gynderfynol yn 1970, lle nath o dwyllo'r golwr yn llwyd. Pêl drwad, ras amdani, a dwi'n y dyn cyntaf I siarad efo'r Bale I fi, lle nath o fynd yn hyn, dos di ffordd na Bale, a I ffordd hyn, a'r golwr yn canol yn mynd, ac y Bale methu'r postyn. Ac go iawn, ti'n gyntaf I weld y golwr bron na clapio Pele am wneud rhywbeth mor dda hynna. Dwi'n rhoi gweld hynna o blaen, ac oedd y golwr yn gro, talu ddod yn ôl I fod ni'r cae. Dwi rioed I gael neb yn rhoi microffon fyna o'r blaen. Choi, yna fe, ni'n gael popeth ar sgorio heno. Malcolm Allen sy'n gyda ni. Dewch I ni edrych ar y gemau. Nid yn unig heddi a heno am penwythnos yma. Uwch yn Cymru JD, fel o'n i'n sôn, gemau Derby. Felly y gwrthwyneb i'r gemau ar Oil San Steffan. Digon yn digwydd yn y gyngrair yma. Digon wedi digwydd. Dewch I ni edrych yn ôl felly ar gemau Oil San Steffan. Mae Holwood yn mynd I fachu hon i'r canol. Sutton yr peniad, mae'n Lledwydd, a Bale mewn I gefn y rhwyd gan Johnny Evans! Sears sydd ar tafliad hir y tro yma. Yn fflat, mae'n Lledwydd, y peniad gan amddiffynol, ddim yn gret, a mae'n gefn y rhwyd, mae'n 1-1. Mae Jones, Robles ar flic, y Bale dal yn rhydd, o di gasgu mewn, mae'n gol! Milt Evans sy'n dathlu eto I ail, ag ail y Drenewydd. Rob Hughes ydi hwn, oedd o'n gwybod bod Darren Thomas tu allan efo Thomas! Ar y cynnig cynta! Y rhoi Cynarfon ar y blaen! Digon o gynta'r bala.
Mendes sy'n ei chymryd i! A mae'r ymwelwyr yn gyfartal. Anthony Kay oedd yno. Mae yna gyfle fan hyn i'r ymwelwyr dorri. Newell ar draws y cae. Lysana Mendes yn tynnu'r bel i lawr ar ei frest. A Ryan Williams yn tynnu Mendes i lawr ac yn gweld cerdyn coch. Kay, cymryd y gic rydd yn sydyn. Gweld bod gan Mendes le ar yr ochr draw. Mendes heibio un dyn. Cyffyrddiad pys yn ôl at Mendes! A mae wedi cael ei ffenio i mewn gan George Newell. Gymaint o le i White, wthio ymlaen. Codi'r bel, teg at Rosgro. Nôl at Wall! A mae'n 2-1 i'r Bala. Mendes, brwydro hefo Sean Bradley. Ac yn cael ei groesiad i mewn. A lle mae hwnna'n mynd i ddisgyn? O, bron i ddisgyn i mewn i rwyd. A di heb cael ei chlirio eto! A gol i Shannon! Oedd yno yn y canol yn disgwyl amdani. White. Canfo James Davies. Davies yn y cwrt Cosby! A mae'n 5-1. Rhys Aberystwyth yn ei chodi nôl fewn at y cwrt. Ar y postyn cefn, mae Jack Wilson. Wilson yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Not. Cletraws hir, Amon yn ei ffenno i fewn. Joe Evans! Gwych gan Joe Evans i union i'r sgôr. Joe Hunt. Ar arwydd Dave Vincent y codi. A Pontypridd yn mynd ar y blaen. 20 munud ola y gêm. Cic ornel i'r Hwlffordd. Cael ei glirio. Mae rhywbeth i digwydd. Ac mae'n gic o'r smotyn i Hwlffordd i ddod nôl mewn i'r gêm yma. Jordan Davies. Ond smotyn. I'r gornel isa allan o afel Ashley Morris. George. Unwaith eto yn ôl at i tîm o'n mynd. Unwaith eto Ben Amon yn dod mas i roi pwysau. Angen y camgymeriad nawr. Cleita Green. Cleita Green! I fanteisio ar y camgymeriad yna. Gan Leeds i. Rhys ar ei drod chwith. Elliot Evans rownd y gornel. Craven yn cynnig i hun. Mae hwn yn gallu croesi'n dda at y postyn pella! Oh, mae'n gol! A matchup sydd yn rhwydo. Tafliad hir Ryan Reynolds y cynta o'r ail hanner. Mae'n un dda. Mae'n rhydd yn y cwrt Cosby! A Kane Owen yn rhwydo ac yn dod ar sgôr yn gyfartal. Rhys. Mlaen â Sam Jones. Jones yn y cwrt Cosby. A mae Jones wedi rhoi Met Caerdydd nôl ar y blaen. Ond dyma Owen eto. Owen. Ac yna yn torri Rhys. Rhys bel y gwyro. O, arbediad da. A nawr mae Harry Owen wedi sgorio. Owen yn sicrhau'r pwyntiau i'r ymwelwyr. Neb di sgorio yma ar hyn o bryd. Mae hynny di newid. Malkin ar gol, mae ymdrechion o di heiddi. Aaron Edwards, mewn at Mendes. Mendes nath ar ryw hanner llithro. Mae'n gyda dda i gael honna mewn. Sut ar osoddi ar cyfle cynta. Ond yn y diwedd, mae cael i'r hoi mewn i'r hwyd. Ti'n siŵr na o randio, Stei? Ail gol mewn tridiau. Un gêm fach ar ôl, Oil San Steffan, dim problem, yr Seintiau Newydd adre yn erbyn Ebers yn taro saith. Gwion Dafydd gath hon, sgoriodd y gol hwyr i gipio pwynt yng Ngheicona yn y gêm cyn honna, a gol gynnar i ddechrau'r cyfan yn erbyn Ebers. Ben Clark yn hwyrach yn cael hat-trick, a y gol yma funud yn unig ar ôl fe gamu i'r cae fel eilydd. A Cami neu cerdded trwy'r amddiffyn nath yn y pen draw. Hat-trick iddo fe, 7 i'r Seintiau Newydd. Bydde mynd yn dda iawn iddyn nhw ar hyn o bryd. Nw'n ni gadarnhau hynny wrth i ni edrych ar y tabl. 17 heb golli o ran y Seintiau erbyn hyn. Ceicona'n braidd bod 4 pwynt tu ôl nhw. Chwarae teg, lawr yn y gwaelod wedyn ni. Problemau o ran Ebers a Malcolm wrth i ni weld yn union ble ma Aberystwyth gyda Pontypridd i ennill yn erbyn Hwlffordd. Dangos fe mor bwysig yw'r gêm yma heno, mwyn ni. Wel, mae yn. A dwi isio just dim gael
pêl-droed. Dwi eisiau adloniant, dwi eisiau sioe goliau i ddigwydd chdi, a dwi siŵr bydd yna, dwi'n edrych ar faint o goliau mae'r ddau dîm wedi ildio, ti'n mynd 35 i Drenewydd, mond Erbys Aberystwyth sy'n waith yn nhw. Ond y peth da sgynno Drenewydd ydy gyda nhw ddau flaenwr, os am partneriad fel nhw, Louis Robles ag Aaron Williams, tymor hyn, 25 o goliau mob cystadleuaeth iddyn nhw. Felly, ti'n gwybod, maen nhw'n mynd i gael cyfle yn y gêm yn ebyn amddiffyn Aberystwyth. Ond mae rhaid i Aberystwyth ddechrau sgorio ochr arall. O lea, mae Drenewydd yn cael un iawn un ochr y cae, ond dim ochr arall. Di Aberystwyth ddim yn cael ei ddwy ochr. A ni'n gweld y goliau fyna o'r gêm ddiwetha. Di llun wrth gwrs, na gyd sydd wedi mynd. Gyn ni weld nhw eto, falle goliau gêm Aberystwyth yn erbyn Drenewydd. A sôn am pan maen nhw yn sgorio, maen nhw'n ildio yn syth o fewn munud. Mae'n rhaid bod hwnna'n gwylltio rheolwr. Wel, yndi oherwydd mae'n digwydd lot dydy, dyna di broblem, a mae yna safon canolbwyntio yn dod i. Mae'n naturiol weithiau pan ti'n sgorio i just cymryd cam yn ôl a bod ar dy sodla. Union fel maen nhw'n neud yma'n hyn, a Mills Evans o Bow, dwi'n sgorio llawar, ond yn sicr mae'n sgorio 2 yn y gêm yma. Ac unwaith mae'r momentum na'n shifftio i Drenewydd, maen nhw bod nhw'n digiro, erwydd yr hediad maen nhw ar. Mae'r momentum ar hyder gyda nhw, curo 7 allan o'r 8 dwytha yn bob cystadleuaeth. Ac unwaith ti'n ildio gol i tîm fel Aberystwyth, dydyn nhw'n cael momentum na'n ôl. Maen nhw'n cyrra cystadlu am bob dim, a mae hot yn heddiw, dwi'n just yn teimlo bod Pontypridd wedi troi gornel. Felly os dyn nhw wedi troi gornel, bydd Aberystwyth edrych dros i sgwydda o rwan ta diwedd y tymor. Ond maen nhw wedi arfer hynna, efo 8 tymor dwytha, maen nhw wedi bod yn 6 isa. Felly dyna fydden nhw'n neud, cystadlu i beidio mynd lawr tymor yma. Wedi arfer da hynny, ond oedd yna batrwm gyda clwb fel Caerfyrddin, le ond nhw'n brwydro bob blwyddyn i aros yn y gyngred ac yn y diwedd. Mae'r frwydr yn mynd yn ormod iddyn nhw. Dwi'n Aberystwyth mewn sefyllfa debyg. Well, mae'n eich di ddangos awch ag anger. Mae'n eich di hawlio ennill unrhyw gêm. A dyna ella sydd wedi bod ar goll. Oes, mae yna ansawdd, ond mae Alex Darlington yn ôl y tîm heddiw. Dwi'n gweld rôl pwysig iddo fo, a gobeithio geith nhw rhywbeth yma un, maen nhw angen o. Ydyn, mae hynny yn bendant yn wir. Be ni angen yw gêm, a mae'n o'r rheini yn dod wedi'r egwyl fan hyn yn y Drenewydd, y ddau tîm bron yn barod amdani y paratoadau munud ola cyn y gic gyntaf fan hyn ar Barc Leitham. Dim dawnswyr talog, ond boes y Drenewydd sydd fan hyn yr S4C heno. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso mawr ato ni i Barc Leitham, cartre'r Drenewydd, dyma lle mae Aberystwyth heno. Gêm ddarbu'r canolbarth yng nghyfnod y gwyliau o uwch gyngrau'r Cymru JD. Mae'r gic gyntaf'n agosau. Cyn hynny, dewch i ni glywed gan y ddau reolwr. We've just got to focus on today's game. It's going to be a tough game. It was a real battle on Boxing Day, and I'm sure it'll be the same today. And you know, we're tweaking a few things tactically, so hopefully we can get a result. If you look at our last game's individual errors, it wasn't tactically it was pretty much nullified each other out. So today's going to be slightly different. They're at home, they'll play a slightly different style again, which I know they will today. But I believe we've got more than enough in our dressing room to get 3 points. It's a local derby as well, so you know, form tends to go out the window. We played them twice already. We've had 2 real tough games, and we're expecting no more today. Like I said, our home form was really important to us this first half of the season. I will be bringing a few bodies in coming next week, so it'll add to our squad. Our squad's a small squad. We've competed really well, 1 or 2 injuries along the way, but going into the new year, I think is going to be very positive. Sonio fel bod Aberystwyth yn mynd i siopo yn y sales ar gyfer chwaraewyr newydd. Malcolm, maen nhw'n nabod I gilydd mor dda yn y gyngrair o'r tymor cyntaf yna. Newydd chwarae di llun, yw hwnna'n help neu hwnna'n neud pethau'n fwy anodd? Wel, o ran Aberystwyth, mae rhaid nhw, ti'n bod, torchi llewis go iawn. Maen nhw mewn sefyllfa peryglus, di'r holl ddim di dod eto, ond ti'n edrych ar y gemau gyda nhw rwan tan hynny, ac wedyn ar ôl. Felly, gem darbu fel hyn, ia mae yna deimlad gwahanol, ia ti eisiau hawlio, ti'n bod, yr wythnosau nesaf mac, ond mwy pwysig na hynny, yr hyder, yr ysbryd, yr ystafell newid. Dyna mae Aberystwyth angen reit rwan. Gyda nhw'n ansawdd I wneud hynny, dwi'n gwybod. Drenewydd, maen nhw ar garlam, does am stop hynny nhw. Ciro, fel nes I ddweud, 7 allan o 8, dwi'n modd yn gweld un peth yn digwydd fan hyn, a fydd I sioe. Dyna'r teimlad ar un o bryd. Malcolm di gosod y llwyfan yn berffaith, y chwaraewyr yn camu i'r cae hefyd. Mae Malcolm ar y ffordd fyny i'r pwynt sylwebu ac yn disgwyl amdano fe heno. Owain Tudur-Jones a Nick Parry. Fi o Malcolm di bod yn cofio am Pele fan hyn. Mae'n siŵr bod y ddau yma yn cofio amdano fe. Gai awgrymu bod y ddau yn ymwybodol fel pawb yn y byd pêl-drod. Falle bod un yn cofio gol yn chwarae, fwy na'r llall. Ie, a mae Owain Tudur-Jones yn syllu arna fi, ond mynd glod bydd farw, medd y gair a ddyddiau ar ôl I bawb gytuno. Mae Messi oedd y chwaraewr gorau erioed, mae pawb di newid I meddyliau. Ta beth, nôl at heno. 2 dîm, yr unig 2 dîm, sydd wedi bod yn yr uwch gyngrair ers y cychwyn. 10 mlynedd ar hugen yn uwch gyngrair Cymru. Mae un yn fwy tebyg na'r llall o aros yn y cyngrair y tymor yma. 3 newid yn hym y Drenewydd gan gynnwys amddiffynwr Sutton allan o'r tîm. Mae yna 1 newid yn hym Aberystwyth a'r newid yng nghanol cae efo Walker allan ac I mewn yn ei lefo mae Alex Darlington. Ie, fel ti'n sôn, Nick, dim Sutton, dim Craig Williams yn y cefn, ond dal digon o brofiad. Mills, Evans a Taylor, mi fydden nhw'n gadarn heb os. A Cowans a Hughes reit yn ganol cae, maen nhw'n chwaraewyr taclus dros ben, ond y cyfuniad rhwng Rushton a Williams yn yr ymosod, dyna fydd yn berig bywyd i'r tîm cartre heddiw. Aberystwyth wedyn yn chwarae siap digon tebyg, 4 yn y cefn, aros yn gadarn, fydden nhw'n gobeithio oddi cartra, dipyn o swydd yn ganol cae, digon o goesa, a wedyn fydden nhw'n gobeithio am ryw hanner cyfle. Alex Darlington yn amlwg, y profiad sydd ganddo fo, fydden nhw'n gobeithio gael o ar y bêl yn y safle'r rhif 10 yn gymaint a sy'n bosib. Chwaraewyr I wylio i'r tîm oddi cartra'r ymwelwyr, Iwan Lewis yn ganol y cae. Digon o brofiad ganddo fo, ond yn yr is gyngreiria. Tymor llawn cyntaf ar y lefel yma, mae wedi chwarae pob munud hyd yn hyn tymor yma. Dangos I bwysigrwydd o i'r tîm yn yr engine room na. Mae gynno digon o waith heddiw ac i'r tîm cartra Louis Robles. Profiad ganddo fo'n dal ddim ond yn 26, mae wedi cael rhyw ail gyfle ar ôl cyfnod siomedig efo'r Seintiau Newydd. 8 o goliau mewn 18 o gema. Mae symudiad o a'r cyfuniad rhwngtho fo ac Aaron Williams yn mynd I fod yn fygythiad drwgydol yn oso. Ben Williams ydy'n dyfarnwr ni, oedd o'n dyfarnu y gêm rhwng y 2 dîm yma nôl y mis Mai y blwyddyn diwetha, a bydd I goliaeth I Aberystwyth bryd hynny o 4 gol I ddim. Feiddiau ddeud y bydde'r fath ganlyniad heno yn dipyn o sioc. Y tîm sy'n bumed yn croesawu y tîm sy'n un safle uwch y 2 isa.
Ac mae'r rhagolygon yn awgrymu dim ond un peth. Y canlyniadau diweddar yn awgrymu dim ond un peth. Y Drenewydd di ennill 7 o'i 8 gêm diwetha, ac Aberystwyth di colli 5 o'i 6 gêm diwetha nhw ym mhob cystadleuaeth. A mae Chris Hughes, Malcolm Allen, reolwr y mis, wedi newid pethau. Wel do, cyn o 4 allan o 4 do, mis Rhagfyr hon yn 5 gobeithio iddo fo, ac y ffordd o'n yn siarad bore yma. Ond am ond un canlyniad i fod iddo fo heddiw. Reit, dim just yn positif, fel arfer, mae o'n eitha eistedd y ffens, fel dwi'n gael efo, ond na, dim heddiw. Maen nhw'n barod. Cadarnhau i lle heddiw, os dyn nhw'n curo heddiw, mae o'n gwybod ni. Noson glir, noson oer, noson fis Rhagfyr. Tasg gan hwn o wain. Oes, dipyn o dasg, Nick, ac dwi'n cytuno o'r ddau o'ch chi. So yna syndod enfawr os oes ni'n gweld unrhyw beth heblaw y tîm cartra'n fuddigol. Ond y gem y darbu yma, yng nghyfnod y dolyg ar flwyddyn newydd, dros y blynyddoedd, os mae yna un tîm, y ffefrynna'n ennill y gem gyntaf, mae yna wastad rhyw sioc bach yn yr ail, ond lle oedd hynna'n digwydd yn fwy aml, lle oedd y ceia gwair, bach fwy fwdlyd, bach fwy o battle os licio di, lle falle bod y ceia plastig yma wedi newid hynna rhywfaint, ond mae rhaid i Aber fod ar ei gorau bob un wan Jack o'n nhw. Bel gan Sears, ganol y cae. Sbiwch ar y lles gan Callum Roberts. Bron iawn fel cic rydd i anelu honna dan y bar. Ac dyna'r math o le fydd Aberystwyth yn awyddus iawn i wadu i chwaraewyr y Drenewydd. Dyn nhw angen help. Ie, ti yn iawn. Amddiffyn yn difn iawn. Chydig bach gormod o le i Callum Roberts yn dod o ddifn yma yna. Ond mi fysa'r dyn yma wedi bod wrth i fodd yn cael ei ddwy lawr y bel, camgymeriad gamno fo yn arwen at un o'r goliau a ddi San Steffan, felly just y digwyddiad cyntaf iddo fo, digon cyffyrddus, setlo fewn i'r gêm. Cowans yn bachu honna fyny'r cae i gyfeiriad Williams, ac yma chi y math o gamgymeriad eto, da chi'n rhoi hynny ar blat i'r Robles a rhaid i Bradford fod yn well na hynny yng nghanol yr amddiffyn. Cystadleuol yng nghanol cae, Aris. A bel nôl gan Horwood at Webb. A Nick Webb gynt o Geicona lawr ganol y cae. Y peniad yn un sy'n gwahodd yr hediad. Ond oedd i tu hwnt i Evans, a chyffyrddiad cynnar hefyd i Dave Jones yn y gol i'r Drenewydd. Ti jyst cael y teimlad Aberystwyth i bach yn nerfus yn y cef. Efo'r camddealltwriaeth na bron rhwng Bradford a'r golwr. A fel blaenwr i Drenewydd, sa fi jyst i meddwl, oce, mae hein. Os dyn nhw, mae'n rhaid i gymryd mantais o camgymeriad. Bron iddyn nhw'n neud efo Aaron Williams o fanna. Oedd na sgrech gan y golwr i fod yn deg i Bradford fanna. Da ni'n gweld unwaith eto'r peniad yn arwen at Bradford efo'r bas yn ôl. Mae'n bas ddigon syml, ond sa fod i cael rhyw banic bach yn gweld dim digon o nerth arni. Diolch byth, oedd safle y golgeidwad yn digon da. Oedd, sut oeddech chi teimlo, TJ, pan hynna'n dechrau, ti'n digwydd ar dechrau gêm fel oeddech chi'n cael cam fwyd oeddech yn y gêm ar ôl hynny, pan y camgymeriad yn sydyn iawn yn ei tîm nhw. Ie, ti'n siarad efo rhywun nath byth neu camgymeriad yn gynnar yn gêm, yn hwyr yn gêm. Watch, Max, so dwi'n yn gwybod. Ond nes i'n siarad efo Nick. Y ddau dîm yn afradu'r meddiant chydig bach ar hyn o bryd. Tempo ddigon cyflym, neb di setlo. Ac rhyw nerfusrwydd Cowans, camreoli'r bel mewn gwirionedd syth at Lewis. Lewis wedyn at i gapten Bradford. Ac oedd y sgidiau llachar, John Owen sy'n mewn yn lle Steph Davis i Aberystwyth heddiw. A'r bel yn cael ei bugeilio'n ddeallus allan gan Ryan Sears, ond ydych chi gip ar John Owen.
Ac di ysu gael dod nôl i chwarae. A ti'n hollol iawn, ac y reolwr angen o'i fewn yn y tîm hefyd, ond i gyffyrddiad cyntaf fo yn ganol y cae, pan gael ei bel i pwnsio fewn gan yr amddiffynwyr Carol Badford, a ti'n meddwl, diolch yn mynd i gael gafel yna, mae o yn cyffyrddiad campus, chwarae ffwrdd, wedyn mynd am yr ail bel hefyd, ac dangos, da ni wedi weld fflachia dros o blynyddoedd, bod o'i gon da ar lefel yma, just dim digon cyson. Gwahoddiad eto i Robles, fynd a Bradford y fwy cadarn y tro yna. Rushton i mewn, ffedio bach da gan Rushton fanna. Fel nôl ar draws y gol gan Robles, oedd hi'n ymdrech feiddgar iawn ganddo fo. Dyna chi be di hyder dyn, sydd wedi sgorio 8 o goliau yn uwch gyngor Cymru'n barod y tymor yma. Wel, oedd eich yn amdafliad, felly doedd hi ddim yn agos. Ond mi nathon ni exeitio chydig bach yn do, yn gweld yr cic siswm bron, fatha Paolo Di Canio yn yr uwch gyngor blynyddoedd lawer yn ôl. Hei, dwi'n meindio gweld hynna, trio rhywbeth bach yn wahanol. Chdi nath exeitio. A fi dipyn bach. Rushton, mor ddylanwadol. Gweld lle mae'r dynion rhydd, y bel gan Mills Evans, y capten, at Ryan Sears. Sears nôl i'r canol lle mae'n cael ei chasglu gan George Hughes. Hughes wedi disgyn nôl, Arys o'i flaen o'n cynnig i hun. Nôl at Hughes, ond hyn gyffiad bach pwysig fan hyn, da gan Darlington. A da ni'n gweld agweddau bach gan Aberystwyth sy'n dangos o leia maen nhw am fod yn gystadleuol. Yndi, maen nhw wedi penderfynu am ddiffyn yn difn, pan mae Drenewydd mewn cyfnod o feddiant digon cyffyrddus. Dynion sy'n y bel, dim problem, ond y chwaraewyr canol cae, Lewis ag Arneson, weithiau chydig bach yn rhyd. Maen nhw'n ymuno efo'r llinell amddiffynol sy'n wedyn jyst yn mynd i adael gormod o le i foes clyfar fel Rushton. Y meddiant gan y Drenewydd unwaith yn rhagor oherwydd pas fler gan yr ymwelwyr Brett Taylor. Mae'r bel yn disgyn i Flint, a Flint ar ei ffordd, y tu fewn iddo fo, mae Owen. Flint yn cael ei fugeilio gan Roberts. Gwaith da gan Flint. Roberts yn glynu ato fo, ond fe redodd Flint yn bell fan yr hediad penderfynol gan y bachgen 50 oed. Rhediad da iawn gan Flint, ond ti wastad yn meddwl, Callum Roberts, mae'n sefyllfa 1 yn erbyn 1. Sa'n llawer yn cael y gorau ohono fo. Mae yna rhyw gythral amdano fo yn y math yna sefyllfa, felly gwaith da yn ddiffynol ganddo fo yn y pen draw i ddod yn ôl hefyd. Ond o leia, mae wedi cael Flint di Aberystwyth fyny'r cae, do. Fel arfer, fysa Jack Thorne yn ddreinen yn ystlys y Drenewydd efo tafliad hir o fama, ond mae o wedi cael ei wahardd. A felly, Cowan. A mi fydda yna angen mawr am Thorne o weld be ddigwyddodd fanna. Dyna gyda llaw, os da chi'n meddwl be ydy'r drwm, nid calon Malcolm Allen yn curo ydi o. Ond y cefnogwyr Aberystwyth, da ni'n cael gwared o'r bari, a mae gynnon ni Aberystwyth wedyn hogia. Sy'n gres gweld, cofia, dim di gwrdd teithio'n bell a ddo i'r gêm yma, ond maen nhw'n allweddol yn gwybod ac yn ymwybodol mae'n sy'n bwysig yn dit. Owen, benderfynol, nawr te, o na hanner cyfle fanna, o na amddiffyn campus yr ergyd gan Lewis, a mae'r bel yn cael ei tharo'n syth yn yr cais. Biwch ar Rushton yn rhoi Bradford dan bwysau, a Bradford yn llwyddo gael y bel nôl at Webb. Ac oedd Hughes, mi oedau, mae yna olbeniad eto. George Hughes oedd o, am bloc, dwi'n siŵr gwni weld hwnna eto, mae'n eiliad. Ond o'na ryw floedd gan John Owen yn meddwl bod yna lawio hefyd, bod y bel di taro braich un o'r amddiffynwyr, felly rhyw gyfnod bach da, chydig bach o bwysau gan yr ymwelwyr, just i gadw y Drenewydd mewn sefyllfa lle efallai bod nhw ddim yn rhy, yn or-hyderus yn y gêm. Roberts at Jones.
Robles di dod yn ddofn. Sears at Mills Evans. Cyfrinach ydy i Drenewydd bod nhw'n medru mynd o un ochr y cae i'r llall yn gyflym. Felly mae pwysau Aberystwyth o'r ffordd mae balans yn gorfod dod i un ochr y cae, nhw fynd yn sydyn i ochr arall, a wedyn mae Robles un ochr ag Atis. A fes i lawr ochr arall. Deng munud o'r gêm di chwarae. Evans, nid eich Bale. Owen, nôl at Evans. O Evans, oedd hi'n feiddgar. Ond mi oedd yna gyfle i dîm Anthony Taff-Williams. Ie, da ni jyst yn gweld y digwyddiad yma. Jyst yn rhoid i'r fraich i fyny. Eich bod hwnna di taro fraich Taylor pwy awyr. Ond, mae hwnna'n dipyn o ergyd hwnna. So wedi gallu tharo i llawer gwell. A nhw'n ni jyst gweld rwan. Ge mae'r Bale ma'n glanio rwan. Wel, eich ar y tricep cefn i fraich. Dim cig o'r smotin. Ond i'n mynd beic tair olwyn o hynna, Malcolm. A di Malcolm yw'n gwybod wedi tricep. Ond a ni fod y trons neu fe gysi dolni glyn. I fynd nôl at waith George Hughes, ond i wrthi'n canmol yr ergyd rymus gan Lewis, ond yna be oedd bloc da gan Flint, twt gan Flint sy'n chwarae dda. Lewis mewn wedyn, gwaith da eto gan George Hughes yn ennill y meddiant, a mae yna gyfle i Robles ryddhau y blaenwr. Williams nôl at Robles, y ddau'n cyfuno. Mae Rushton yn y cylchcanol yn aros yn dani, mae tu ôl iddo fo. Rushton, oedd y syniad yn dda, symudiad gorau'r gêm o ddigon fod y bar yn weddol isel, ond da iawn gan Drenewydd. Ie, Bradford dwi'n meddwl nath yn dda i gyrraedd yn ôl yn eich unach amddiffynol na. Symudiad clyfar, symudiad sydyn yn symud amddiffynwyr Aberystwyth allan ohoni. Robles yn tynnu'r Bale yn ôl, a just Rushton yn y sefyllfa yna, ti'n meddwl, mae hwn wastad yn mynd i ffeindio i ddyn, ond o'r teg unwaith eto i Bradford. Cic gornel, gynta'r gêm, Cowans yn paratoi i chymyd i. Peniad da allan gan Litchfield. Dim ond at Taylor, nôl mewn gan Taylor. Allan gan Rimmer. Robles, nôl at Cowans. Cyfle arall i Cowans i roed i mewn. Ac unwaith eto Lewis yn gweithio'n dda, ond mae'r pwysau'n dal yna mae gan Hughes. Cyfnod o feddiant, y Drenewydd o bosib y gweld i cyfle. Robles di dechrau'r tân yn y gêm yma. Bob cyffyrddiad, yr 1-2 yna. Bron i greu cyfle at y gol iddyn nhw. Symudiad campus fel OTJ yn deud. I fod yn deg, amddiffyn, Aberystwyth yn gadarn, oedd e benio da allan fanna, y meddiant, wel, gan y Drenewydd mae o'n heleth, da ni wedi gweld hynny. A nhw sicr sydd wedi edrych, debyca, gwaith bach da eto. A Rushton, gweithio mor galed ar draws y gol, mae fel i'r rwyd i hun. Mae fel i'r rwyd i hun oddi ar Flint. A'r cradur bach, ddoth y Bale mewn mor gyflym, mor galed gan Rushton, ond oedd dearyddiaeth Flint yn gwbl anghywir, a mae'r Drenewydd ar y blaen. Wel, ar ôl dechrau digon boddhal gan yr ymwelwyr, mae hyn yn digwydd. A Rushton, da ni'n gwybod pa mor glyfar ydi o, a da ni'n gwybod bod hyn yn mynd i ddigwydd yn aml iawn pan mae'n cael y Bale wrth i drau. Just y chop i fewn, ond mae'n cael ei giro'n rhy hawdd. Llawer rhy hawdd fel amddiffynwr. Rushton wedyn yn mynd am y gol ac Flint, be mae o'n neud? Di o ddim yn taro'r target, so wedi gallu gadael ei fynd, dwi'n siŵr, ond yn amlwg ddim yn gwybod be oedd y gwmpas o. Och, hunller. Ti'n gwybod be, siampl gwych yma'n hyn i unrhyw chwaraewr ifanc, de, Watchad Rushton yn aros ddim yn cam sefyll. Mae o'n oedi, mae'n edrych ar hyd y dinell amddiffyn, mae'n aros, edrych, disgwyl, a wedyn neud i'r ediad. Wedyn gael y croesiad i mewn, wedyn ddoth y pwysau a'r Flint i sgorio fewn i gol i rwyd un. Rushton, campus, lefel gwahanol yn y safle yna wan. Ac i'r Holwood ddim cael ei giro mor hawdd a hynna na amount. Oherwydd fel amddiffynwr, weithiau mae'n asgellwr neu blaenwr sy'n gweithio nôl, a wedyn diolch yn stopio'r croesiad, iawn, eich bod chdi'n gallu dweud, diolch di arfer bod yn y sefyllfa, ond di amddiffynwr cael ei giro efo sgil digon syml, siomedig iawn.
yn y diwedd, ar ôl yr hediad penderfynol oedd angen trosedd fach, a mae'n bwysig nawr bod yr Aber ddim yn colli pennau. Maen nhw dod yma yn gwybod bod yna gêm anodd yn eu gwynebu nhw, ond ar ôl dal i tir, rhaid nhw bidio ildio, ac os mae'r ffaith bod ni'n gol mor fler, gol i'w rwyd i hun ar ben popeth, y math o gol all sigo tîm. Ia, maen nhw di arfer ildio goliau, Nick, tymor yma. Un cwestiwn yma, dyn nhw'n wedi cael llechan lan, cofia. Ond i sgorio gol i rwyd y hun, oedd i catra, mae'n just adio di bach o bwysau ti ddim angen. Aris. Cowens. A mi oedd na deimlad y bydde'r Drenewydd yn gweld methu, yn gweld colli Walker, sy'n chwarae mor dda efo George Hughes yng nghanol y cae. Ond mae Cowens sydd o'n meid a di gyn dda ni erbyn o. A bellach mae Aberystwyth di ildio gymaint o goliau a mae Ebus wedi ildio. 48 o goliau di cael ei hildio. Ie, di hynna ddim di fod da. O'n i'n meddwl bod y gol i rwyd i hun arall ar y ffordd fan ynig. Oedd safle Dave Jones. So fod di cael ei gyffyrddiad cyntaf, chydig bach yn anghywir. Wel. So hwnna di fod y gweithio, swn i erioed wedi weld. Ond, wedi gyffyrddiad yn iawn yn y pen draw. Aris. O, mae Bale yn cael ei chlirio i draed Lewis, sy'n chwarae'n dda. Mae Lewis yn chwarae'n dda. Pan ar i Malcolm Allen ddeithio fi bod Aris yn chwarae, o'n i'n meddwl mai fo, o'n i acen cocni oedd y sôn am Harris. Ond mae Aris yn dechrau bygwth bob yn hyn. Ie, mae'n mynd i fod yn lond llaw, dydy, ar yr ysgu chwyth yma. Ac hefyd, mae Callum Roberts fel cefnwr chwyth wastad yn ddibynnol iawn. Mae partneriaeth efo'r ysgellwr wastad yn dda. Mae gen i rhediadau fel overlaps a weithiau. Mae'n ddigon clyfar i fynd i fewn i'r cae pan mae angen hefyd. A dwi am roi clod i Malcolm yma, a da chi'n gwybod fo hynny fetrin. Ond mae Malcolm newydd atgoffa fi. Dyna'r bedwaredd gol i'w rhwyd i hun mae Aberystwyth wedi ildio y tymor yma. Jonathan Evans, John Owen a Jack Rimmer eisoes di gwneud. Wel, mae Flint yn gwmni iddyn nhw. A felly mae'r goliau yw'r rhwyd i hunin yn gydra'r brif sgoriwr Aberystwyth. Ond dyma hi eto, Owain. Ie, da ni'n gweld Rushton ar y drwy chwyth. Dwi'n eitha siŵr mae ergyd oedd honna. Ond fel da ni'n weld, mae'r ongl yna'n berffaith. Dim yn agos i fod ar y targed, Nick. Felly Flint wedyn yn lle gadael iddi fynd. Neu, os ti'n yn siŵr, yn amlwg clirio. A wedi diffyg techneg. Efallai bod yna rhyw elfen o banic o fod yn y sefyllfa'n agos at linell ei hun. Ond mae rhaid iddo fod o drost hynna rwan. Y belad Rushton eto. Aris yn rhedeg fewn. Sa'n lawiad yma? Nawr te. Y dyfarnwr cynorthwyol welodd y drosedd. A sbiwch y law allan. Rushton unwaith eto, ynddi. Mae'n chwarae yn safle rhif 10, ond mae'n mynd allan yn aml. Wel, mae'n crwydro lle bynnag mae isio. Lle bynnag mae o'n meddwl mae'n mynd i weld y bel. Ar yr ochr dde, mae'n cael dipyn o lwyddiant ac i groesio do unwaith eto. Tro mae yn croesi efo'i droed den. Lle dod yn ôl ar ei droed chwyth. A mi o'na lawio. Litchfield. Ildiodd y gic. Cowens eto. Sy'n cael y cyfle efo'r ciciau gosod i gyd. Ydych chi'n treino, cos hon yn esgol ar ail gol i fod i'n mynd yn fi nos anodd iawn i'r ymwelwyr. Golwr yn geid digon. Hynny yw, da chi bron yn teimlo bod wedi cael y gyd. Ond mi ath i'r cyfeiriad iawn, ond mae'n dod i Aris, a mae Aris yn ceisio mynd mewn, ond mae'n dacl ar Aris, cywir gan Arns. Ardderchog, oedd hi'n bwysig fod yn cael honna'n iawn. Lewis eto'n trio i chasglu hi, ond fanna maen nhw'n colli'r bel. Sears o blaen Lewis, a mae'n nôl gan y Drenewydd. Ac yn yr hardal yna, o gwmpas y cylch canol, maen nhw'n clirio mor bell a hynny. Wel, mae John Owen ar ben ei hun bach, dydy. Mae'r basi ddim yn gorau fod yn berffaith, a wedyn mae'n gorau dal y bel i fyny. Felly, yn aml, mae y bas sy'n cael ei chlirio gan amddiffyn Aberystwyth yn mynd syth i'n amddiffynwyr Drenewydd, a wedyn maen nhw'n gallu ail-adeiladu allan o'r cefn unwaith eto, dim cweit digon o bwysau ar y bel. Ar hyn o bryd, maen nhw'n mwynhau hynna'n.
Roberts. A mae angen i Aberystwyth sgorio 2 yn does, os nhw'n mynd i ennill y diwethaf nhw'n gwneud hynny oddi cartre. Wel, mis Mawrth yn erbyn Derwydd ond Cefn, 3-1 oedd y gêm honna, os da cofiwch chi. Ond y tro diwetha iddyn nhw'n gwneud hynny ag ennill gêm oedd yma mis Medi 2021. Felly, y math o wybodaeth falle y dyle Anthony Tapp Williams geisio i drosglwyddo atgoffa nhw. Blwyddyn a chydig bach yn ôl hogiau, nathoch chi gwneud i. Ond angen i wneud i eto yma. Amddiffynwyr yn gadael honna, a mi ddylen nhw di manteisio'r honna. A Litchfield oedd yn llawio'r bel yn un mhen y cae, a mae'n dod y brysio nôl nawr. Ac os mae'n gyfle wrth ymosodiad y bel i lwybr Arys ardderchog gan Rimmer i fod yn deg, oedd dod i aros nôl a gwneud y gwaith gwarchod oedd i angen. Ie, gwaith da gan Rimmer, ond hwnna'n gyfle da. O'n i'n teimlo i Litchfield. O bosib yr ongl yn ei erbyn o, ond mae'r bel yn yr awyr mor hir, wedyn mae'n bownsio. Ddylia bod o'n disgwyl hon. Anghofio am cymryd y cyffyrydd cyntaf. Just swingio'r droed chwydd ar y foli, taro'r targed. Does am amser i gymryd cyffyrddiad o'r ongl yna. Sears i gymryd y tafiad. Penblwydd hapus gyda llaw Ryan Sears. Mae'n 25 heddiw. Ydy o'n mynd i gael anreg o greu gol. Gol beniad ar draws y gol. A Robles gafodd y peniad. Ac unwaith eto, Aberystwyth yn geid digon, dim ond digon i'w chlirio hi. Cowens, Robles. O, mae'n gêm llawn digwyddiadau, mae hynny sicr, da ni union hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. Rushton, mae'n rheoli'r gêm yn dydi. Weithiau mae'r o'r asgell, wedyn mae'n ganol cae, wedyn mae'n symud mewn i'r cwr Cosby. A mae angen cadw llygad arno fo gydol yr amser. Arys a Roberts sy'n cyfuno. Gwaith ardderchog ganol, so mae'n rhy hawdd. Mae'n ei ffynnu nôl, fydd e Siom os ys gol yn bama, a rywsyn yn cael ei chadw allan, a Robles ath mewn. Ond am ddiffyn llac. Ie, mae hwn yn ei chanol ydy. Mae o'n fywiog, y Malcs di sôn amdano fo'n barod. A da ni hefyd di sôn am y barneriaeth ar yr ochr chwith. Fel da ni'n gweld y taflet yn dod i fewn, Flick yn cael ei ennill. Chwaraewyr y Drenewydd sy'n ymatab cyn yr ymwelwyr yn de. Yn y ddau gwrs Cosby ar hyn o bryd. Sears eto, maen nhw'n gwasgu yn dydyn, a gormod ar honna. A mi oedd na gol i y Drenewydd yn y gêm yn gynt yn yr wythnos yma o dafliad hir. A dyma'r y cyfle arall. Ie, be da ni ddim yn weld yn fanna. Da ni'n gweld Robles yn mynd amdani. O bosib bydd o'n siomedig bod o'n wedi cael digon ar y peniad. Ond Callum Roberts ar yr ochr chwith yma. Rhedio'r pwrpasol, ond am ddiffyn anobeithiol. Ie, allan nhw'n fforddio. Pan da chi methu sgorio yn un pen y cae. Nawr te, am ddisadwn sganddo ni. Pen y bont yn ebyn Cynarfon. Disadwn nesaf yn fyw am chwarter i 1 ar eich teledu Clyberchi. A wedyn, os da chi eisiau gloddesta'r bêl-droed ar S4C, Coventry yn erbyn Wrexham, cwpan yr FA, y rhaglen i'n cychwyn am chwarter wedi 5. Chi 2 gêm gampus i edrych ymlaen, tuag at nhw wythnos. Wythnos i fori boel di Gwener ydi, dwi'n colli ffrac. Dim syniad, Nick, dim syniad. Ie, cyn chwarae o Wrexham wrth gwrs. Taff. Anthony Tapp Williams. Coventry chwarae Abertawe neithio gyda llaw. Y Caerdydd oedd i ac oedd hi'n ddi-sgôr, a mae bob un o gemau Caerdydd, sy'n meddwl yma'n ddi-sgôr. Pan nath Abertawe, yn oedd hi'n 2-1. Ond pwynt gawson nhw fatha Caerdydd. Dim ond wedi swnio chydig bach mwy cyffroes. Wills Evans, heno'n gapten, heb i bartner arferol, Shane Sutton. Ie, mae mor bryfedol dydi. Mae'n amddiffynwr sydd wrth i fod yn amddiffyn. Dim nonsens, dim trio bod yn rhy glyfar. Ond peniad gwael gan yma yna, allan o'r cae, pen 50p fel sy'n ni'n ddisgrifio fo. Ond 2 gol yn y gêm gyfatebol yn gynt yr wythnos. 2 gol yn ddigon i sicrhau y fuddigoliaeth yna o 2 gol i 1 yng Nghoedlan y Parc. Iep, yn edfosedd fanna.
gan Williams. A sôn am Shane Sutton, wel mae ar y fainc, hynny yw y sibrydiad gathon ni, oedd bod yn teimlo 100%, ac os angen o, ond am cweith gystal â barf Malcolm, na di. Rhwng Malcolm, Sean Corn a Shane Sutton. Ie, wel, mis Tachwedd, Gouty, mis Rhagfyr, barf. O, dwi'n excited i weld be fydd mis nesaf. O, fi sio nawr, bydd hi'n mylet a barf wen. Eich, just moustache, Tom Selleck. No comments. Ond allai'n tyfu barf, Malcolm. Mae hynny'n ffaith feolegol. Dwi wedi trio a trio. Ond i arfer meddwl sy'n cool efo barf. Dwi'n methu tyfu barf, dwi'n genus iawn. O te, os y gol yn mynd ddod fan hyn, a Ben yn cweit yn cael ei bwyd at Owen, ac Owen yn troi rownd yn ei rwysgredigaeth, ac maen nhw'n cosi, ond dyn nhw'n brifo ar hyn o bryd. Ie, rhyw close shave bach di ar y munud. Dwi'n fel droed campus, Slick, Sydyn, John Owen, Darlington. Gweld eitha bach mwy o hynny, ond wedyn yr end product sy'n chwilio amdan. Ie. Ond os a rhywun yn mynd i greu rhywbeth sy'n cael y teimlad na John Owen ac Darlington yn cyfuno fysa. O, dyn nhw hyn oedd i siafio'r postyn ydyn. Dim eto. Ond Robles sy'n edrych yn reis y siap heno. Evans, Norton. Nath Evans waith da fan e. Oedd o'n benderfynol y bach yn erbyn y mawr. Ac Evans gafodd y gol yn y gêm ddiwetha. Mi oeddwn ni am funud, mae bel gan Lewis. Mae Lewis di chwarae'n dda chwarae teg, yn absenoldeb ffôn. Mae'n weithgar dros ben yn dydi. Mae'r egni mae'n dod i'r tîm yn hynod bwysig os mae Aber yn mynd i gael unrhyw fath o lwyddiant. Mills Evans ni hennill i. Robles, Rushton, nôl at Robles. Yn gwybod bod yna le mynd i fod na, ond yna lawer gormod o led. Oedd ddim wedi cael y fath le, oedd y bas yn y diwedd yn sal. Ond tasa honna di cyrraedd Aaron Williams, wel, fasa di fod yn gol oedd yn manteisio ar amddiffyn naif iawn iawn. Ie, Howard y cefnwr chwith yn eitheto'n anffodus iddo fo. Mae symudiad Robles oddi ar y bel, y chwarae'r 1-2, Malts wedi sôn yn barod. Dydy'r amddiffynwr ddim yn gwybod be i wneud, oherwydd mae'n cael ei lusgo allan o'r safle a gadael gymaint o fwlch tu ôl iddo fo. Mae'n efo ddysgu. Mae'n weithio mae wedi digwydd yn barod yn y gem, mae'n mynd i fewn rhy sydyn. Felly eitha mae'r afu, clefar gan Robles, ond fel amddiffynwr ti'n mynd i ddweud, dwi'n mynd i mewn ras efo chi eto, ti'n cero i bob tro, dwi'n di aros ar wrthach ni. Ia. Oedd ar ei agos at yma Malcolm yn doedd? Oedd, mae'n weithio mynd i ddigwydd. Rhaid ti ddysgu dy wers. Mae yna un mantes o gael gol gyda Drenewydd. Mae'r drwm di llonyddu. Mae wedi, ond ti'n gwybod be? Mae Aberystwyth, sy'n mynd ddim yn reit hapus ar ôl y gol, mond ddim dildio eto. Falle nhw'n ildio nawr George Hughes, pas fach bwyllog gywir at Robles. Sbiwch ar Sears ceisio cael ei mewn. Os a lawio, oedd oedd ar nhw o'n safle da, ond oedd na apelio tair ar bel gan Flint. A mae o'n awyddus iawn i wneud ni iawn am ei gamgymeriad o. Ac os ar weitha holl feddiant y Drenewydd, efo bron i hanner awr o'r hanner cyntaf i chwarae. Dim ond yr un gol i'w rwyd i hun gan Flint sydd ynddi. 5 Chris Koch yn y Cwrt Cosby i y Drenewydd. Efo'r croesydd yna. 5 siawns o sgorio. Neu na fel. Os dyn nhw'n gael y bel i fewn. Sears. Mills Evans. Hughes o'i blaen o. Cowans i'r chwith. Ac wrth gwrs, Robles ar o'r asgell. A mae o'n glynu at yr asgell na. A mae o'n gwybod mae yna un cyfle ar ôl y llall i greu yn mynd i fod. O, Flint yn gyda ddau aros efo Roberts fan e. Fe aller dyfarnod i chwythu yn fan ddau bidio. Be yn cael ei hennill. Hughes am unwaith yn ei cholli hi, ond dyna ni eto. Dydy'r bas sy'n cyfri ddim yn cyrraedd y dynion yn y blaen.
Dwi'n hoffi golwg y Cowans yma. Wel, mae Cowans fo, George Hughes a Rushton yn ganol y cae na. Maen nhw'n glefar. Mae ansawdd am eu cyffyrddiau cyntaf nhw, maen nhw'n cadw'r bel, mae yna 3 ongla, mae yna opsiwn i dyn ar y bel. Just edrych ar ei ongla nhw, i dderbyn y bel na fewn. Ie, Cowans yn y cylch canol fan. I dad wrth gwrs, so Gordon Cowans. Aston Villa, Capi Loegr. Nes i chwarae efo Gordon Cowans. O, ddifri? Aston Villa, Daltan. Arfen ddigon i Aston Villa. Am chwaraewr. Roberts. Ddim digon. Ia, da chi'n gweld, mae yna steil yn bopeth mae'r mab yn ei wneud yn does. Aris. Dwi'n saff os yna'n beth da i fi ddweud, Nick, dwi'n dangos yn oed, dipyn bach. Rushton eto. Sears, nôl at Rushton, rhy hawdd. Rushton! Falle, eithon ni nôl at Williams yn un opsiwn. Honna ri agos at y golwr. Wel, da ni wedi beirniadu'r amddiffyn dipyn, a sa'n ni'n gallu gwneud eto, ond mi nhw'n ni roi camoliaeth hefyd i Rushton a pa mor glyfar ydi o. Gadwch ni fynd nôl, 2 neu 3 cam. Oedd na lawiad fan hyn, oedd y sgrechian at hel. O na floedd, ond dwi'n meddwl y rheol ydi, os mae'n taro i goes i ddechrau wedyn fyny at i fraich, dim llawio, dim cic o'r smotyn, felly penderfyniad cywir. Welcome. Dwi'n meddwl os mynd i freichu allan yn hyn. Dwi'n meddwl, sa'i di medru bod yn cic o'r smotyn. Lewis. Cowans, mae'r dyfarnwr trio chwarae'r fantes. Mae Lewis di chymryd i'n sydyn. Mae di chymryd i'n sydyn. Darlington, sydd wedi bod yn dawel. Owen, hyfryd, nôl at Owen. Gormod ar honno. Oedd basal. Oedd hi'n basal gan Aronson. Oedd o'n angen y basola, dwi'n meddwl. Oedd y cyfuniad yn dda, oedd y chwarae'n slick. 1-2, 1 cyffyrddiad. A wedyn, efallai, oedd y just hanner cyfle i gael yr ergyd tuag at y gol. A da ni'n gweld y fama. Nid am y tro cyntaf, Darlington i chanol i John Owen. O'n amddiffynwr o flaen, ond swn i'n licio just ergyd. Mae'r hyd yn oed, mae'n taro'r amddiffynwr. Gwiriad bach i fynd tuag at y gol. Da chi di sôn, Malcolm, a mae di digwydd eto fanna. Oedd hwnna chwarae slick, chwarae addawol yn doedd? Oedd tad, chwarae taclus iawn, ac y dwt a Johnny Owen yn ei chanol i eto. Ond just efo'r cyffyrddiad bach taclus na. Oedd o'n disgwyl cael ei nôl. Na. Dyna ddor a fi ddediad dipyn bach. A eto, mae'n amser rwan i chwaraewyr Aberystwyth cyfrifoldeb i gymryd yr ergyd na ar. Paid a pasio cyfrifoldeb. Cymryd o ar i gael y hyder na, ysbryd na nôl. Hyder di'r gair, Malcolm. Arwydd o ddiffyg hyder pan da chi methu sgorio. Yn bendant. Mae'n naturiol i gael o. Ond mae'n eich di gofio hefyd, dwi'n cofio blynyddoedd maith yn ôl, Kevin Keegan dweud fi, 1 gol Uchi oedd wrth gael y hyder na gyd yn ôl. A mae'n rhaid nhw, bob un nhw feddwl fel yna. 1 gol, 1 gêm, Ciroi. A fe ti'n gael rhyw fath o, ti'n bod, mae'n wahaniaeth, wahanol teimlad o gwmpas y lle. Ie, da ni mewn i'r chwarter awr ola o'r hanner cynta. Darlington. Evans. Mae'n gafel yn ni. Di Owen yn camp sefyll. Nadi. Wedi gwneud y dda iawn. A mae'n gig gornel. Na well gan Aberystwyth. Ie, da. Mae'n bel uniongyrchol i fyny'r cwrt o'r gig rydd. A chwarae teg, Darlington yn ennill y pened cynta a'r ail. A wedyn John Owen, yn lle brysio'r croesiad ar i droed 10 gryfa. Mae'n penderfynu na, di'r cyfle ddim yna ar i droed chwith a wedyn gwneud yn wych. Felly, rhyw gyfle bach fel yma o'r giga gosod, efallai'r cyfle gorau sy'n ganddyn nhw i sgorio. Gig gornel gynta'r gêm i Aberystwyth. Ac yn hynny o beth, mae'n gêm gyfartal. A'r gŵr sydd wedi sgorio unig gol y gêm hyd yn hyn. Yn anffodus i'w rwyd i hun i gymryd y gig gornel. Mae angen un dda. O'i ddim yn un wael. A mae'n gyfle am ail. A mae'r drwm di deffro. Mae nhw'n cytuno bod hwn yn gyfnod bach gwell i'r ymwelwyr. Mae'r gic i'w chymryd y tro yma gan Howard. Ac Howard a Flint dau sy'n cael hanner cyntaf i'w anghofio am wahanol resymau. Mae'n cael cyfle i gymryd y cicio cornel. Nawr te, oedd hwnna'n ei fach glyfer yr ergyd mewn gan Darlington. Aris ni'n chlirio hi, dim ond yn ôl at Howard ac oedd y dacl dig bach yn bler ac mae rhaid i Arneson fod chydig bach yn ofalus. Mae o'n ddyn sy'n casglu'r y cardiau melyn.
chwarae teg Aberystwyth yn amlwg wedi gweld rhyw fath o wendid yn amddiffyn y Drenewydd o gicio cornel, amddiffyn y cwrt Cosby i gyd, neb yn amddiffyn just tu allan i'r cwrt, felly tynnu'r bel yn ôl, dim llawer o nerth ar yr ergyd. Do'n i'n meddwl bod yna drosedd chwaith fydd hwn di siomi fod y pwysau wedi gostwng. Ie. Mae yn tynnu pwysau chydig bach oddi ar y Drenewydd. Hwnnw'n gyfnod bach addawol i Aberystwyth, yn dweud. Dyna ti'n rhyw obeithio pan maen nhw'n cael siar o'r gêm fel yna pan nhw'n gymryd mantais, de. Ond dyn nhw ddim yn sgorio llawer o goliau, dyna ydy'r broblem. 19 gêm di o'n wan, ia? 19 o goliau, rhywbeth fel yna. Fe alle un wneud gymaint o wahaniaeth. Sears yn gwneud digon i wyro'r bel at Taylor. Taylor, chwilio am Aris, yna wffiad pendant o dan yn trwy'n ni yn y pwynt sylwebu. Mae'n wrthiad gwirion, dydi. I be? Does o ddim pwrpas oherwydd, os ti'n methu ennill y peniad, mae'r drosedd yna, unwaith eto, mae'n Aber, mae'n sefyllfa dda, ti'n gweld? Bron yn ddod lyncu. Bron yn ddod lyncu'r bel yma yna, ond nath o dda i ddalu ar ei bron, ond dwi bo chdi, be mae'n neud yn ei drosedd i ffwrdd? Weithiau mae yna drosedd wrth eich llinell hanner sydd yn dda, oherwydd ti'n stopio gwrth ymosodiad, cael dy siap yn ôl. Dim pwrpas o gwbl i'r gwthiad yna. Sech chi'n meddwl sa'n well iddo fo ddarllen y cyffyrddiau cyntaf dwy'n yr ail bel? Mwy clefar, dydy. Mae yna un o'r chwaraewyr yr ymwelwyr i lawr, a ni'n newydd fod yn sôn amdano fo. Harry Arneson. Ac dyma ddigwyddodd, bachgen ymunodd ag Aber dros yr haf. Ie. Lawr o drosedd, Callum Roberts yn mynd i fewn i'r dacl, ond mae o'n sefyll ar ei droed. Yndi. Ar ôl ennill y bel, mae rai deud. Ond o'n i'n boenus. Cyfle bach i ni sôn am ragor a chwaraewr rygbi'r Indigo Premier Llanelli yn ebyn Glynebwy hynny nos Iau nesaf. 10 munud wedi 7 i chi ar eich teledu clyfar. No te. Yn y 10 munud ola o'r hanner cyntaf. Mae yna ddau o gyn is-reolwyr y Met gyda llaw. Yn rheoli ar hyn o bryd yn yr uwch gyngrair. Andy Williams, trydydd o'r gwaelod. Ac Ryan Jenkins yn drydydd o'r brig. A mae Met yn neud yn arbennig o dda. Maen nhw ar garlam ar y funud. Maen nhw wedi cadarnhau i lle yn y chwech i chado. A ti'n edrych ar Aberystwyth. Ond un peth pwysig, mae'n rhaid dweud am hyn. Mae Aberystwyth dal yn y gêm yma. Un gol sy'n ni. Hynna oedd y beth pwysica i fi weld ar ôl nhw ildio'r gol gyntaf na oedd aros yn y gêm. Aros yn y gêm. A maen nhw wedi gwneud am 20 munud just rwan. Ie, Met gyda llaw yn croesawu Pen y Bont heno. Gweddill gem eriwch gyngor am chwarter i 8. 6 gêm eb golli bellach. Ydy hediad y Met am i'r clipio o'r goliau i gyd i chi ar ôl heno. Ac o bosib yn ystod heno ar eich gwefannau cymdeithasol ac yn benodol falle yn amlyca ar llydar sgorio. Felly cadwch lygad am rheini mynd y gemau pwysig i gyd dechrau am chwarter i 8. Taylor yn gadlu hwnna adlamu, nid y peth call i wneud. Hughes at Robles, Sears efo fo. Os di Robles angen help, mae Sears wastad yna, dim gystal gan Sears. Mae bel yng nghanol cael gan Dalit. Sy'n bach clyfer, ond dwi fyw hanner yn meddwl bod i feddwl o yn fwy chwym na meddwl y rhan fwyaf o'r chwaraewyr o'i gwmpas o. Ie, mae'n well na hynna hefyd. Oedd yr hediad, o'na llawer gormod o bwysau ar y bas. Neb efo unrhyw gyfle man y drosedd yma na. Gwaith cyffyrddus. Dyna Matt Taylor yn ddod i amddiffyn y Drenewydd. Mae'n jyst chydig bach fwy cyffyrddus mewn meddiant yn y marn ni na Sutton a Mills Evans. Cadw i ben, heibio'r ymysodwr, ennill y gigrydd, dim problem o gwbl. Mae'n anlwcus bod yma'n chwarae'n amlach yn dydi. Dwi'n hoffi'r y bachgen yma. Ond mae rai ddewis rheoledd yn brofiadol. Y partneriad, de. Fedrwch chi ddim prynu partneriad. Mae gynno Mills Evans a Shane Sutton hwnnw. Ond mae o lot gwell na'r ddau ni nhw'n dod allan efo'r bel yn ti'n iawn. Dwi'n meddwl bod yn bwysig hefyd sôn Drenewydd. Mae yna gan sefyll yma yna. Drenewydd, dwi'n cofio mynd i Cey Conna ac mi oedden nhw dan bwysau, mi oedd Chris Hughes o dan bwysau. Oherwydd oedden nhw'n stryglo ar ddechrau'r tymor.
Felly, eich bod ni'n sôn am y Drenewydd llawer gwell na Aberystwyth. Falle mond yn y cyfnod diweddar mae hynna wedi amlygu. Os yma amheuaeth am hynny, dwi'n cofio'r gêm a dwi'n cofio holi Chris Hughes ar ôl y gêm, a cwestiwn cynta, gêm nesaf ni'n bwysig yn ebyn e-bus. O'n nhw arrediad difrifol, a nhw gyrra e-bus o 2 gol i 1 yn unig, ac ers hynny, maen nhw wedi hedfan, Malcolm. Maen nhw wedi, go iawn, nes i ddeud ar ddechrau tymor tan gyflawni oedden nhw, efo cyllid sy'n gan Chris Hughes, efo ardal fan hyn i gael chwaraewyr i mewn, efo'r newidiadau cryf nath o ddod i mewn, ond rwan maen nhw wedi dechrau setlo dy robles o'r byd ma. Ac hefyd, da ni wedi cyfeirio at hyder yn barod efo Aberystwyth. Dwi'n meddwl bod hyder yn rhywbeth pwysig i Drenewydd, oherwydd bob parch mae gen nhw chwaraewyr gwell. I Aberystwyth, dio ddim just yn fater o hyder, dwi'n meddwl, oherwydd efallai bod nhw, lle maen nhw'n y gyngred am resymau fwy technegol o ran y chwaraewyr sy'n ganddyn nhw. Os maen nhw'n aros yn y gyngred eleni, maen nhw'n gorau gwneud mewn ffordd wahanol, gwaith calad, fel tîm, amddiffyn llawer gwell, efallai. Ne gwario lot o arian i ddod â chwaraewyr mawr i mewn ar ôl y Nadolig. Ie, chwarae teg, unwaith eto hanner a ddewid Bradford oedd wrth wraidd y symudiad diwetha, mae'r bel yn y cyfamser allan at Flint eto. A i fod yn deg, diolch bydd hoi ben lawr, diolch bydd yn swil ers sildio'r gol na, a mae'n mynd i ennill clic gornel arall. Ie, da iawn gan Flint, mae o'n bwysig i fod o'n rhoi dy siom, mae hwnna di mynd ydi. Bell dros 20 munud yn ôl, felly mae gen i fo rôl bwysig rwan yn ymysodol. Da ni wedi weld o'n cario'r bel cwpl o weithiau. A dyna lle mae ar i ora. Maen nhw'n dweud bod amser da i sgorio, ac o bosib bod ni yn yr amser yna nawr. Mae'n debyg y bydd Aberystwyth yn fodlon iawn derbyn camio ddi ar y cae. Mae'r hanner amser dim ond ar ei holi o gol i ddim. Ond, bas nhw'n hapusach fydd, tas o hon yn esgor ar gol. Flint i'w chymryd i, prysur neilldiol yn y cwr Cosby na. Mynd am ei wahanol clo yma. A wyddoch chi fe, sbiwch ar yr hediad. Y peniad gan Sears, a mae'n dal i fynd. A mae Aris yn chwilio amdano fo. A mae Sears yn cael ei daclo yn deg gan Arneson. Ond hediad ardderchog gan yr amddiffynwr. Tackle gampus gan Arneson. Na mi oedd hi, ond oedd y bel lletraw star yn y marn ni. Heibio fo i Robles ar yr ochr bella. Mae law ei fyny. Mae o'n mynd am rediad Williams. Ond am lle i neu camgymeriad, cofia. Bobo bach na gwyth. And Cowan yn paratoi gymryd y tafliad. Fyny at Evans. Evans cael ei gyrra gan Roberts. Nawr te, mae yna gyfle fan hyn. Trin erbyn dau os nhw'n ofalus. Darlington yn chwilio am Arneson. Ac oedd hi'n bwysig iawn bod ar hyngipiad fan gan Taylor. Mae'r bygythiad yn dal yna. Falle dyle Owen di gwneud yn well o Bas Lewis. Ond dyna'r hanner cyfleon mae rai chi fanteisio arnyn nhw. Dyna lle ti'n sylwi y gwahaniaeth yn y safon, de. Mae yna hanner cyfleon yn fanna. Lle, os mae'r Bas jyst chydig bach gwell, mae hon yn agos, Taylor chydig bach yn ffodus. Yn gwrs hwnna lawio yn fanna, dim trosedd yn fanna, hwnna ddeif, ond wedyn y Bas nesaf, del. John Owen eisiau syth i'w droed o, lle falle drwy ymestyn, oedd o fewn o'n gol. Mi oedd o, a Taylor yn sgwar, doedd, fel ymwysodwr o'n i wrth y modd. Oherwydd o'ch ti'n mynd unrhyw ffordd o'n fo, oedd o'n styc ar ei draed dipyn bach lle, a Darlington yn ei daro fo, yn lle mynd un ffordd neu llall. Yn y funud ola. Dim ond yr un gol. Evans. Flint yn hytrach o fo. Flint i roi y clod dyledus iddo fo. A mae wedi gweithio'n galed iawn. Mynd ychydig bach o amser ychwanegol. Bennaf o bosib oherwydd yr anaf na i Harry Arneson. Ie, wel y dacteg o ciciau rhydd o'r safle yma drwy'r hanner ydy i thaflu fewn teg at y cwrt Cosby. Felly, yn hwyr yn yr hanner, un cyfle bach ola, ennill y pened cynta na, a wedyn y matab yn sydyn. Dyna sy'n bwysig rwan. Rimmer sy'n ei chymryd i. Munud o amser ychwanegol sydd. Os oes y gol i fod, mae'n nhw frysio chydig bach.
Mae Williams y bleidwr yn dod nôl i gynorthwyo'r amddiffyn yn aml ac yn dda i'r Drenewydd. Flint. Unwaith eto. Yn cweith digon da, ddim yn siŵr be i wneud ac oedd angen cymorth falle. Amddiffyn da. Rôl gyntaf sy'n gan Callum Roberts stopio'r croesiad, a mi nath o. Ond o'n i just yn teimlo bod yna rhyw, cwpl o gyfleon gan Flint i rhoi di fewn i'r cwrt Cosby'r amddiffynwyr dal yn y cwrt. Nath o bethu cyfle yma. Oes un troad bach yn hynffon yr hanner cyntaf yma. Ber mewn at Owen, i bwy mae'n mynd i lanio yma, mae'n syml â hynny. Williams oeddech chi eto, oedd hwnna'n clirio. Mae o'n gei gwaith campus, di'n methu bwydo cweit fel oedd ei angen. Lewis mewn yn galed, Mills Evans yn ei chlirio hi. A dyna ddigwyddiad ola hanner cyntaf sydd wedi bod yn llawn digwyddiadau. Ac o bosib fydd Chris Hughes yn siomedig, mae dim ond un gol sy'n ynddi. Honna yw rwyd i hun gan Flint ar ôl gwaith campus gan Nick Rushton. Y tîm cartre ar y blaen ar yr egwyl o un gol i ddim. Dewch nôl ato ni i drafod y cyfan wedi'r egwyl. Screwfix Sprint, yn nodi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi pêl droed ar S4C. Croeso nôl ato ni. A Calennig di ddod yn gynnar y Drenewydd o bosib. Un gol sydd ynddi. A gol o rwyd i hun oedd honno. Gan Flint i Aberystwyth. Fel delw, Flintstone hyd yn oed yng nghanol y cwrt. Drenewydd 1, Aberystwyth dim. Malcolm Allen di camu lawr o'r pwynt sylwebu at ei. Malcolm, nes ti addo goliau? Ni di cael un. So ni bod ni ddim di cael mwy. Bydd Aberystwyth yn falch bod ni ddim di cael mwy. Ia, y pwynt pwysig ydy mae Aberystwyth dal yn y gêm. Ar ôl nhw iltio'r gol a penna mynd lawr dipyn bach oherwydd sut nath i ddigwydd, gol i rwyd i hun, a ddech chi mewn wedyn, mae'n fwy ddod. A gyda fi deimlo bod Drenewydd illa efo'r ger arall i symud hefyd, ond peth pwysig, maen nhw wedi hongian mewn yna. Maen nhw wedi torchi llewis, a maen nhw wedi cael rhyw hanner bach cyfleon. Felly mae yna brwydr yn mynd i ddod yn ail hanner, mae rhaid nhw ddod yn ôl i fewn i'r gêm. Felly, ia, da pan nhw ddim dildio mwy i'r gêm yma. Ie, dyma'r gol eto, a mae'n deimlad ofnadw i unrhyw chwaraewr. Ni gyd i'n neud ar unrhyw lefel, fi di neud, efo Malcolm ddim, ond beth oedd yn mynd mlaen fan hyn o ran Flint, Malcolm? Wel, os ti gael... clod gynta, Ruston arbennig o dda, nath o oedi rediad, esiampl gwych i unrhyw chwaraewr ifanc, oherwydd, nath o ddim wedi redag a safon cam sefyll. Nath o ddim, oedi, edrych ar draws i'n eithaf am midfield, wedyn dod nôl ar ei droi chwyd, crymannu'r postyn bella, ond gol i rwyd i hun. Mae hwnna sianc o'r tymor. Oherwydd, ti'n mynd gael goliau i rwyd i hun yn aml, ond mae o'n mynd i glirio fe droi chwith, dim i droi cryfa fo, oherwydd dwi wedi weld o'n mynd lawr asgell lle, mae gymaint weithiau yn hanner cyntaf yma, ar ei droi de. Mae hwnna'n ei droi chwith, sydd i gornel bella. Ie, mae'n boenus. Cyfleoedd hefyd o ran y Drenewydd, ac un gol fel ni'n gweud sydd ynddi, ond maen nhw wedi bod yn rhoi ambell i symudiad taclus dros ben at ei gilydd. Ti'n gwybod be, maen nhw wedi, pan mae John Owen yn ei chanol i, Alex Darlington tu ôl fo, ond gwrth y mosod nath un, cofia, i Drenewydd, wrth i nhw gael y symudiad yna, symudiad gorau'r gêm. Dwi'n meddwl nath nhw or-wneud yr un bas olam na, Ruston yn trio setio rhywun i fyny fel mae'n neud fel arfer, yn lle troi i hun a sgorio. Wedyn Robles, dwy waith yma'n hyn dod yn agos wrth bod yn gyntaf i'r bel. Mae o'r dan fel blaenwr, felly mae o'n mynd i'r agweld beth yn digwydd yna. Hon, gath o ddim digon o bwyr ar hwnna, lle cael lygad pwysan a weipi bach yn yr awyr. Ond yn sicr, Drenewydd yn y cyfnodau yma, dyla nhw wedi sgorio ail gol. Dyn nhw ddim wedi wneud, a beth sy'n digwydd, Aberystwyth wedi arafu y tempo, wedi cymryd y sting illa o'r llif chwarae Drenewydd. Felly, maen nhw dal yn y gêm. Ia, maen nhw wedi gorffen yr hanner yn gryf yn y marn ni, wedi cael ciciau Gorneli. Dyn nhw wedi hoeddi fi pan nhw'n sgorio, yn mynd i sgorio, ond mae John Owen, mae wedi bod yn cael o bob dim da iddyn nhw. Ie, gen i weld rai o'r eiliadau yna, nawr eiliadau i nhw yn anffodus o ran Aberystwyth. Ia, cyffyrddiadau bach, o'na illa byn bach o lawio yma nawr. John Owen unwaith eto, troi chwyd, troi de, dim ots gyda fo, mae'r balans ganddo fo, mae'r gallu ganddo fo, a mae'r ansawdd. Y peth pwysig ydy bod Aberystwyth yn cael bel efo safon i fyny iddo fo cael greu bethau. Efo'n mae o'n medru i wneud. Dros y blynyddoedd, da ni wedi gweld gymaint o fflachiau gyda fo, ond mae angen moment arall yn yr ail hanner i ddod Aberystwyth nôl i mewn i gêm. Oes, mae angen rhywbeth i ysbrydoli'r ymwelwyr, y tîm cartre yn ddigon hapus ar hyn o bryd. Wel, ni wedi clywed gan un o'r dynion yn y pwynt sylwebu, da chi wedi clywed gan un arall nesaf. Owain Tudur Jones gyda Sioned Dafydd. Diolch yn fawr, Dylan. Wel, Owain, tro diwetha, wnaethon ni games yn gilydd. O'n i yn Doha, stadiwm llawn econ i gadw nhw'n cool. Dim eisiau econ yn i fan hyn heno, ond ni wedi cyrraedd diwedd y flwyddyn, ble ni'n licio edrych nôl ar y 12 mis diwetha. Wrth gwrs, mae rai ni sôn am tîm y dynon yn Qatar. Fel i ti'n adlewyrchu ar ymgyrch Cymru yn Doha? Dwi'n meddwl fel pawb arall, da ni'n siomedig, oherwydd oedden ni'n disgwyl gwell, oedden ni isio gweld gwell o ran y perfformiadau, a dos am dwywaith mi oedd y perfformiadau'n siomedig. A da ni byth isio bod o wlad sydd jyst yn hapus i fod yna. Ond mi oedd cyrraedd yna'n bwysig. Dwi'n meddwl dyna oedd ar goll ers degawda Cymru cyrraedd cwp yn y byd. Felly mae rhaid i ni ymfalchu o'r ffaith bod ni wedi bod yna. A wedyn mi na ddigon amser efallai adlewyrchu be all o'i le, sut allan ni fod yn well tro nesa. Ond dwi'n sbio nôl efo Gwen ar yngwyneb ffaith, fel ti'n gwybod, y ddrai goch na ym mhob man yn Doha. Ag mae o'n wir, chydig bach o ystrydau, ond mae'r ffaith fod nifer o wledydd ar draws y byd yn gwybod am Gymru rwan, oherwydd y cwp yn y byd, oherwydd y chwaraewyr nath neu mor dda i gael ni yna. Felly, na, dwi'n sbio nôl yn hapus a di gallu bod yn well, ond dyna fo. Ac yn gweud ni, mae'r gêm yna yn erbyn Croatia diwedd mis Mawrth. Mae'r Euros, maen nhw mewn just dros 19 mis hefyd. Felly, ni'n sôn bod rhaid ni adlewyrchu, ond mae'r
gemau yma, maen nhw just rown y gornel. Dim yn stopio na di. A dwi'n cofio'r enw yn dod allan o'r het, oedden ni'n hapus Croatia, a wedyn gweld be nathyn nhw gorffen yn drydydd yn cwpan y byd. Erbyn hyn, da ni gyd yn meddwl, da ni'n gorau gwynebu tîm da. Felly, mae'n mynd i ddod yn sydyn iawn. Mae gen Rob Page benderfyniadau i wneud. Dwi ddim yn disgwyl gweld y ser mawr yn ymddeol, Bale, Ramsey fydden nhw dal yna. Y newidiadau, falle o ran y garfan, Chris Gunter, Johnny Williams, o bosib, fydden ni ella ddim yn ei gweld nhw yn y garfan o hyn ymlaen. Mwy o gyfleoedd i'r bechgyn ifanc. A gobeithio fod yn mynd i fod yn ymgyrch arall bositif. Mae yna gymaint o bobl efallai'n teimlo mae yna gyfnod drwg ar y ffordd i Gymru. Na, dwi ddim yn prynu fewn i hynna. Fydd y boys eisiau cyrraedd y twrnament nesaf ac dwi'n ffyddiog wneud hynna ddigwydd. A jyst yn gloi, oes eich hafbwynt arall pêl-drod y flwyddyn yn gloi? Mae yna dipyn onyn nhw, ond Bale, gic rydd yn erbyn Awstria, taro'r rhwyd, a wedyn yr ail gol, noson berffaith, ag y chwiban ola yn erbyn Wcrain, hwnna'n special. Oedd hwnna'n special iawn. Oes, diolch yn fawr am dy gwmni di. Wel, y tîm sydd oedd i cartra Aberystwyth sydd ar ei holi o gol i ddim o sffordd nôl i nhw. Dewch nôl ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Croeso nôl ato ni, gêm ôl ar flwyddyn yn fyw ar S4C, ond pilch fwy ni mynd o fwy wythnos nesa, a blwyddyn nesa, hyd yn oed gan ddechrau, tipyn o bnawn disadwn i chi, Pen y Bont Caernarfon yn gynta, hon yn fyw yn eich teledu clyfar, ac yn hwyrach y pnawn yna. Wrexham yng Nghwpan Lloegr, nawr de, a fydd na stori arall gan y dreigiau, maen nhw yn Coventry. Coventry'n creu sioc fach yng Nghwpan Lloegr nôl yn yr 80au hefyd, hynny i ddod. Pen wythnos nesaf, edrych ymlaen yn fawr i gael bod yn rhan o'r prynhawn prysur yna fan hyn ar S4C, ond noson prysur, ail hanner prysur sydd i ddod fan hyn, os ffordd yn ôl i Aberystwyth. Drenewydd ar y blaen, o gol i ddim, nôl yn ni at Nick Parry. Wel, am amseru gwael, mae gynnau chwarter mince pay ar ôl, yn rhodd gan Santa Malcolm. Dwi wedi bod yn syllu arno fo, yn meddwl, ydw i'n mynd i allu llyncu hon cyn y gig gynta? Nadw. Felly mae'n cael ei gadael lle mae am y Rushton am roi gwledd wahanol i ni falle. Os ydych chi eisiau mynd i wrando ar y botwm coch, wrth gwrs, am ryw hanner munud bach, roi llonydd i fi vitamins fe, peidiwch gwneud hynny. A Mike Davies a Tommy Morgan yno. Just to remind our non-Welsh speaking viewers, there is English language commentary on the red button. Mike Davies and Tommy Morgan. And between them, there's not a lot they don't know about Aberystwyth, or indeed Newtown. It's not that tempting you to leave us. Fysa Aberystwyth yn mynd i wneud efo Tommy Morgan. Barn gyffredinol pawb, sa Mike Davies yn gyffeiriad. Y ddau nhw'n mynd gyffeiriad sgorio ti'n iawn. Mae'n mwy diweddar, Tommy Morgan, efo'i hat-trick enwog y Belgan Hughes. Barrio'r campus. Roberts nôl at Hughes. Yn sydyn, mewn at Williams. Williams yn trio bwydo Rushton, y pas sydyn yn cael ei chlirio. At dyn, y cefnglwydd. Ryan Sears nôl at ei gapten Mills Evans. Taylor. Sbiwch ar y lle unwaith eto, sy'n ganddyn nhw. A breichio John Owen yr ymosodwr, jyst yn sbio tu ôl iddo fo, ac yn deud, boys, sa chance yn gael chydig bach o help, oherwydd dwi'n cael 4 chwaraewr lawr ar ben yn hun bach y fama, sy'n jyst yn dangos y pwynt. Maen nhw'n amddiffyn yn ddifn sydd yn iawn, ond mae yna amser yn dod lle mae rhaid camu fyny rhyw ddegiad, jyst i roed help iddo fo. A mae y wyneb Chris Hughes yn adrodd cyfrolen ydy. Mae o isio gol arall ydy. Mae'n ddolig Chris Gwenna, chi ar y blaen. Mae o isio gol arall. Jyst i deimlo'n gyffyrddus de, oherwydd heb os pan maen nhw'n tanio, pan maen nhw'n clicio, mae'r Drenewydd yn dipyn o dîm o'n y gyfnodau hir yn hanner cynta, lle falle nath nhw dynnu'r droed oddi ar y sbardyn. 4 pwynt rhwng y Drenewydd a'r Bala nawr, mae hwnna'n basta. Mewn i'r codad Lewis. Lewis yn gorfodi'r arbediad. Ac dyna'r gore, Owen yn wir o fo. A dyna'r gore gan yr ymwelwyr. O, dwi'n gweld efo gwyneb Malks. Malks, fi gen ti lot i ddeud am hon. Penderfyniad cywir, pas da, am ddiffyn gwael gan Taylor. Mae'n gwneud y penderfyniad cywir. Anghofio am basio fanna, ergyd. Ond pam ddim rhoi chydig bach mwy arni, de? Mwy o ffys ni, a draws y golwr. Dim cwestiwn am hynna. Dwi'n sgrechian efo'r amser sy'n ganddo fo fan hyn. Just ffesiau a draws o gol ma. Gadal i ar y llawr sy'n eich dyn nhw'n codi hi. Nawr te, cyfle i wasgu. Cyfle dda allan yn y diwedd gan Rushton. Nôl gan Rimmer. Angen i rhoi fi mewn. Howard yn dewis y bas at Arneson. Ond nhw'n ei cholli hi yn rhy hawdd yma Robles am fanteisio. Lewis yn ôl efo fo gwaith da gan Lewis y dyfarnwr yn gadlu'r chwarae mynd yn ei blaen. Williams mewn i'r cwb. Mae'n cael ei wthio ar llawr a mae'r gic o'r spot yn cael ei rhoi am y gwthiad na'r Aris. Wel, oedd hwnna yn ddiangen yn doedd. Penderfyniad cywir. Mi fydd y Drenewydd yn siomedig bod o ella ddim wedi gadael i'r gêm lifo a chwarae oherwydd maen nhw wedi sgorio, ond da ni'n gweld y fanna, o'na wthiad, o'na fagliad, mae'n gic o'r smotyn a mi nath o chwibannu ar yr adeg cywir hefyd, heb wybod be oedd i ddod. Am groesiad gan y dyn yma, ond am ddiffyn gwael. Ffwrdd o'r wrth y golwr doedd oedd o ddim yn mynd i ddod i'n ôl i Aristy, dod
ffeindio un mewn rôl y Mwsodwr os licio lawr y canol oherwydd o Williams allan ar y Robles newid cadw fel i fyny ar y llinell yna. Robles mor bwysig o rôl nath o chwarae yn y gol yna. Ie, Rimmer wedi cael y cardyn melyn. Dwi'n yn gwybod. Os wyt ti'n gwneud ymdrech am y bêl, ti ddim yn cael cardyn coch. Dwi'n yn gwybod faint ymdrech i cyrraedd y bêl oedd yn fanna. Wel, os ti'n neud o fel am, beth am Ryan Williams sy'n gynharfon dyn nhw blaen, nath o ymdrech am y bêl, ond tynnu dyn lawr. Oedd y bêl ddim yn agos yma na i Rimmer. Dwi'n licio cardyn coch am droseddau, ond y peth ydy, mae o'n ei peniad i fewn am y gol i sgorio. Mae rhaid i'r ymwelwyr fod yn ofalus fan hyn. Mae'r dyfarnwr yn bod yn amyneddgar iawn am yna brotestio sy'n para y web y golwr yn ei chanol i hefyd ac yn amyneddgar aros i sgorio i drydydd gol ar 10 o'r tymor. Mae Williams dim camgymeriad o gwbl a da chi ryw deimlo a gallai honno fod yn ergyd angeuol i Aberystwyth. A dwi'm yn siŵr os oedd angen ildio'r drosedd yn y lle cyntaf o gwbl. Ond nawr mae'r dasg yn anferthol a'r Drenewydd ar y blaen o ddwy ddim. Ie, Cicor Smotyn dda. Tu fewn i'w droed, lawr y canol, digon o nerth ni, digon uchel, yn gwybod oedd y gol geidwad yn awyddus i fynd i'r ochr. Felly, Cicor Smotyn glyfar, mae ddigon uchel, fel bod troed y gol geidwad ddim yn mynd i chyrraedd i chwaith. A da ni'n sôn efallai, 2 funud cyn y digwyddiad yna, cyfle mawr gan John Owen. Dim digon o ffizz, Malcs, ond a ffizz ar y Cicor Smotyn. Mae Williams yn gyfartal efo Declan McManus efo 2 gol ar 10 yn y gyngrau'r Sears a'r hediad Cowens wedi gwneud dda iawn i gadw honna fe. Williams! O na gam sefyll. Ond di Williams ddim di cael briwsionyn yn ymosodol. Da ni'n di gweld bron dim ohono fo ac yn sydyn fe allai wedi sgorio 2 o fewn 2 neu 3 munud. Ond dwi'n dal yn meddwl mae raid bod Anthony Williams yn gandryll, achos o'n angen ildio'r gic yna. Oedd Aris yn mynd i gyrraedd y croesiad? Do'n i'm yn meddwl, oedd o dan y bel. Yep. Ac oedd gynnu un lygad ar y golwr hefyd, oherwydd oedd hi'n crymannu oedd hi wrth y golwr, ond ti'n bod tro yn cael i'w cipolwg, neu ti'n gweld i'w gysgod mowr yn dod amdanach chdi. Nath hyn yn digwydd. Yn amddiffynol hefyd, pam bod Aris yn agosach at y gol na Rimmer yn amddiffynwr. Mae rhaid chdi amddiffyn, mae rhaid chdi fod gol sain, mae rhaid chdi wneud yn siŵr bod chdi yn gwarchod y gol rhag yr ymosodwr, a dyna pam oedd y panics yna, dyna pam o'n wrthiad. Robles wastad yn gweld lle mae'r lle mynd i hun. Gwaith ardderchog i fod yn 10 gan Howard, glynu ato fo, gau o lawr, Evans fyny at Owen, ond mae'n dair nawr, a mae y Drenewydd yn synhwyr o gwaed yn dydyn. Mills Evans, Sears, Mills Evans eto, codi droed braidd fanna'n do mi nath o. Ie, lle bod nhw'n exeitio chydig bach Mills Evans, yma mae Franz Beckenbauer oedd am ryw eiliad bach yn camu allan, ond mi o'n o drosedd. I sgoriodd y 2 gol, dyn nhw blaen. Na, dim byd fel Beckenbauer na, ond ben o lawr, rhywun bryd. Ond am llawer yn honna, nag oedd? Do'n am llawer yna, ond y dyddiau yma, os ti'n codi dy droed, hyd yn oed os mae'r dyn arall yn gwiroi ben i lawr dipyn bach, mae'r cicrydd yn cael ei roi yn aml. Sut sa'ch ti'n gael efo i dyddiau yma, o'r coesau yna. 2 gol y gellid fod wedi i hosgoi yn gwahanu'r 2 dîm. Nawr te, faint o ysbryd sydd gan Aberystwyth. 2 bwynt uwch y 2 isa ar gychwyn y diwrnod yma o gemau yn yr uwch gyngrau. Dwi'n siŵr, Denig, mysa negas Anthony Williams yn ystod yr egwyl yma, curo'r ail hannar, a maen nhw'n cael rhywbeth allan o'r gem. Ond gol mor gynnar i fewn i'r ail hannar, fel yna. A mae mynydd i dringo rwan. Cowens, Williams. Sbiwch ar yr hediad gan Roberts. Sbiwch mor hawdd ydi iddo fo. Roberts, llwyd ar ysbardyn. Aris! Ac mae'n dair. Ac os na allodd o gyrraedd y croesiad cyntaf, chydig funudau wedyn, mae wedi cyrraedd y croesiad nesaf i ail gol o'r tymor. Ac mae'r Drenewydd yn sydyn wedi mynd yn rhemp.
Wel, fy'n am ffrau fawn na fydd, ond oedd Aris yn deud wrth Callum Roberts, fi bia honna, just ar y linell. A ti just yn gweld, chwarae am ymosodol da, pwysa perffaith ar y bas gan Williams, reit i lwybr Callum Roberts. A wedyn, just rhoi dim yn ardal. Ardal fygythio, fydd y golgeidwad efallai'n gofyn, fyswn ni wedi gallu gwneud yn well efo'n symudiad i gael rhywbeth ar y bêl. Roberts mewn i'r ardal, a wedyn Aris. Mae di ennill y Corsmotin yn mynd am beniad, a rwan mae di cael y gol mae yn heiddi. Dwi'n licio i symudiad o man hyn o ochr y cwrt Cosby, a wedyn tynnu hyn i'r postyn pella na, yn dod i mewn yn rhydd yn y diwedd, a mae'n beniad rhydd iddo fo hefyd. Ond mae rhaid yn gwneud cysylltiad nesaf i mynd heibio'r postyn, cadw lygad arni a wneud siŵr. Dyna'r hanner canfed gol i Aberystwyth ildio y tymor yma, a mae'r dyn yma wedi chwarae Aberystwyth eisoes y tymor yma yng Nghwpan Cymru, a wedwch chi be, mi sgoriodd o a cael cerdyn coch yn yr un gêm. Felly, disgwyl y dacl fudur nesaf ganddo fo. Be mae bobl yn ofyn i unrhyw asgellwr ers blynyddoedd? Pan mae groesydd yn dod i fewn, gwneud siŵr bod chdi teg at y postyn pella yna. Ymuno efo'r ymosodwr, a nath ni weld Williams yn dal bel fyny, gwn i weld beth i gwyddith y fama ni. Mae wedi cael y croesod honna fewn, Rushton, mae bron fel cic-rif, Rushton! 10 munud o'r ail hanner sydd i chwarae, ac o fod ar ei holi o gol i ddim, mae Aberystwyth eisoes ar ei holi o beder i ddim. Chwalfa! Rhy hawdd, llawer i hawdd, a mae'r ysbryd wedi diflannu. Ond nhw'n brwydro yn rhan y cyntaf, ond erbyn hyn, mae'n ddigalon ar Aber. A da ni'n gweld gormod o le, Robles efo'r croeso, ddim y gora, ddim yn cael ei chlirio. A da ni'n deud dro ar ôl tro, bob tro da ni'n gwylio Drenewydd yn chwarae, os nwch chi roed amser i'r dyn yma, gael cyffyrddiad, a wedyn ail, neith o greu neu neith o sgorio. Amer gyda gan Rushton. Be mae Litchfield yn neud? Yma na. Be mae Litchfield yn neud i drio clirio'r bel na? Mae rhyw sodliad iddi yn y cwrt Cosby. Mae'n mynd syth i Rushton. Mae dim o 2 gol i ddim i lawr. Ti'n amddiffyn o'r canol, ti'n clirio'r bel allan o'r cae yma. Mae'n mynd syth i Rushton, a mae'n just shiftio'r bel dydi. Cymryd cyffyrddiad cynta, shiftio ar ei droed de, neud rhyw ongl bach iddo fo un, cyrwmanu a pasio i mewn. Wel, os e'n eisiau codi fwganod yn hi gynnar, ond mae Aberystwyth wedi collio 11 i ddim eisoes y tymor yma. Da chi'n ofni beth sy'n wedi ddigwydd nawr te. Dyna fel mae pethau ar hyn o bryd. Y Drenewydd, 5 safle, pwynt tu ôl i'r bala. O, mae gan y bala 2 i'r gêm wrth gefn, ond dydy hyn ddim yn helpu Aberystwyth. 2 bwynt rhyngddi nhw a Pontypridd, a Pontypridd eto i chwarae heno wrth gwrs, a mae Robles yn mynd eto. O, smonach gan y golwr, a mae'r nerfe di chwalu. Web driad, be oedd o'n neud? Oedd o tu fewn neu tu allan y cwrt, dyna oedd ni boenio, dyna pam bod o'n siŵr be i wneud. Ond mae yna bobl yn edrych ar ei gilydd fan hyn ac yn meddwl be sydd wedi digwydd. Maen nhw'n cael rhyw benod seicolegol yn hym Aberystwyth ar hyn o bryd. Mae meddyliau nhw wedi mynd yn chwal, a mae Rushton, a mae Robles y byd yma eisiau gwneud nhw dalu. Mae gan Aris, a'r cwestiwn ydi, dim pryd fydd y nesaf, na phwy fydd y nesaf, faint fydd y bel mewn at Sears ar ei ben blwydd! Mae'r hogiau sy'n y pwynt sylwebu efo fi yn edrych ar ei gilydd mewn anghrediniaeth. Wel, dwi'n edrych ar OTJ, ond dwi'n edrych ar chwaraewyr Aberystwyth yn edrych ar ei gilydd. Hwna oedd y peniad yn y diwedd i Sears, ond dwi oedd Web yn neud efo'r camgymeriad efo'r bel yma. O'na dwll yn y corff. Ath y bel trwy'r Web. Edrych am yn un, wan. Dwi'n meddwl bod o'n dod mor agos i ddod allan o'r cwrt Cosby. Be mae'n neud ydi panicio. Mae'n anghofio lle mae o, felly mae'n cyrraedd tu allan i'r cwrt a meddwl, boys. Be mae'n neud ydi, diolch eisiau cyffwrdd y bel efo'i ddwylo ac os diolch yn siŵr os ydy fewn neu tu allan y cwrt. Dyna mae'n neud. Ond ti'n neud y penderfyniad eiliadau cyn hynny i gicio'r bel allan o'r cae. Ie. Be am y dymu na nath Pele, oeddech chi'n sôn amdano fod erbyn Uruguay. Oedd o debyg i hwnna fel... Oedd o
dim byd tebyg oherwydd. Ti wedi gweld hwnna, by the way? Na i ofyn y cwestiwn. Ydych chi roed i gweld hynny? O, do. Ydy gyntaf siarad efo'r bel? Yr unig biti ydy, gyda hi a postyn. Do. Ond tro gyntaf roed i fi weld un o'r chwaraewyr gwrthwynebwyr Uruguay y golwr yn mynd i clapio un o'r dynion y tîm eraill y diwrnod yna. Wel, da ni wrthi yn holi a gawn ni ymestyn sgorio nos Lun, pan da ni'n dangos yr holl goliau, ac mae'n beryg bydd angen llawer iawn o amser i ddangos holl goliau'r gêm yma, ond gem y flwyddyn newydd nos Lun am 10 o gloch, ac eto am 6 nos fa. Hwng y ddwy raglen falle fydd ne gyfle i ddangos holl goliau'r Drenewydd, os di pethau'n para fel hyn. Mills Evans. Hanner awr eto i chwarae. Williams. Ares. Ie, pan ddim de. Symudiad oddi ar yr asgu chwith na i fewn i'r cae ar ei droed de. Chwarae'r 1-2. Mae hwn yn gyfnod anodd dros ben i Aberystwyth rwan. Pan ti ar ei holi ac yn colli mor drwm yn feddyliol, pwy ydy'r arweinwyr allan ar y cae sy'n gallu just deud, boys, cadw'n drefnus just am y 5 munud neu'r 10 munud. Chwarae'r gêm o'n blocs bach o hyn ymlaen i wneud yn siŵr nad ydy mynd yn grasfa. Sam Phillips yn paratoi ddod ymlaen. Williams, Rushton, Aris, unwaith eto. Aris nôl at Williams, as na bimed! Syth lawr corn gwfw. Lewis Webb. O chdi yn iawn, Nick. Bron nath ni menwyr dyn yma. Di sgorio gymaint o goliau tymor yma. Yn yr hanner cynta, gathom sniff, gathom cic. Dim problem edrych fo. Ail hanner rwan. Ei, mae o'n synhwyro. Mwy na'r un gol sy'n ganddo fo hyd yn hyn. Mae yna fwy i ddod ganddo fo. Mae'n rhyfedd sy'n mae goliau newid popeth ydi. Mae Drenewydd rwan, sbia lle sy'n ganddyn nhw ar draws y cae i gyd. Nid just yr amddiffynwyr, boes o Rushton, Williams a Robles. Taylor yn chwilio am Robles. Tasa rhywun yn deitha chi bod Aberystwyth lawr i 10-1, fysa chi'n angytuno na sach dyna faint o le sydd elyddio cynta'r gêm yn mynd i ddigwydd. Ac o'n i ar fi'n deud bod na sgoriwr yn gadael, ond da chi'n gwybod beth dwi'n feddwl. Ac Niall Flint drian sgoriwr y gol agoriadol, y gol yw y rwyd i hun yn gadael y maes, a dyma oedd cychwyn y chwalfa. Ac arwydd o be oedd i ddod, Malcolm. Ia, go iawn. Byddech chi ddeud anlwcus neu lwcus, ond un peth oedd o ddim. Oedd o ddim di gadw lygad ar y bel. Ar ei droed chwith yn lle, cael y galwad yn gynnar, gadael i fynd a fynd gydag allan o dir y chwarae. Ond camgymeriad, nath o ddod yn ôl o hynny, cofia, i ddiwedd hanner cynta. O gyn nhw droed dal i fod yn y gêm. Ond yn sicr, mae ar chwalfa rwan a ella just ailgasglu pyn bach. Ie. Wel, da ni'n hanner ffordd i mewn i'r tymor. Dyna'r cysur. Sears eto, mae o'n cael gêm arferchog yn dydi. Mae'n cael pethau rhy hawdd o Rushton i gadael i Aris. A bron iawn oedd na ddewis. Sgoria di. Na, sgoria di. Y clustwch ydi bod ni mor hawdd a hynny. Ail gol y noson i Aris, y 5 i'r Drenewydd, ac mae pethau mynd o ddrwg i waith i Aberystwyth. Ydy, maen nhw'n edrych ar ei gilydd a beio i gilydd rwan, a dwi'n licio hynny chwaith. Safle gwarchod nhw fan hyn. Ddim yn trystio i gilydd o gwbl allan ar cae, mynd a'n wendid anferthol. Sears yn wych yn fan hyn. Mae'n so benderfynol oedd o. Just i gyrraedd y bel wedyn. Croeso ddim y gorau. Ddim y gorau yn y byd, mae rhyw driblo i fewn i'r cwrs chwech na. Ond neb sio clirio i Aberystwyth, neb ar y blaenau traed i. Mae'n eich di amddiffyn fel ti'n sgorio. Mae'n eich di fod am faint y traed yn barod i clirio eina. Ond mae Aris yn cyrraedd ar yr amser cywir. Ti'n gwybod yn yr hanner cynta, oedden ni'n yn camol y bloc gan George Hughes yn y cwrt hosbi. Sefyllfa debyg iawn yn fanna, lle Rimmer
Efallai gan fod ar gard y melyn bod o'n meddwl allan mae rhaid I chdi daflu bob dim I fewn I honna. Mae'r os rhywbeth mae'n 50-50. Ella, Rimmer ydy'r ffefryn I gyrraedd y fel cyntaf. Aris ydy'r un sydd isio sgorio. O, mae hon yn mynd I fod yn 5 munud ar 20. Hir iawn i'r ymwelwyr. Hughes yn gadael y maes. Ac Walker, di hynny ddim cysur i'r Drenewydd o gwbl. Ac mae Walker a Hughes yn chwaraewyr dylanwadol cyson yng nghanol y cae. A mae yna orffwys. Mae yna orffwys I Hughes. A Walker yn dod nôl, a bydd Aberystwyth ddim yn brysio I wneud cais I gael sgorio ni gwylio nhw eto'r tymor yma. Ei di gweld nhw'n colli o beder I ddim yn ebyn met wrth gwrs. A nawr mae'n 5. A da chi rhyw ofni a gallu bod yn waith. Carden Felen yn y law yn barod. A Darlington yn gweld y Garden Felen. A beth sy'n mynd drwy feddwl o, I holl llwyddiannau fo, I holl brofiadau fo. Ac Wel, rhwystredigaeth yn fwy na dim, de. Ac yn amlwg fel chwaraewr sy'n allan ar y cae, da chi di ildio 5, da chi yn cael crasfa, a ti'n teimlo'n embaras. Felly ti'n trio gwneud I rhywbeth digwydd, trosedd, wbath. O'n i'n mynd I ofyn hynny. Os na ffasiwn beth, ydyn nhw'n teimlo embaras? O, bendant. Dyna'r teimlad mwyaf fydden nhw'n deimlo rwan. Yr unwaith mae hyn yn digwydd, sy'n ildio 4 yn yr ail hanner yma. Does o ddim ffordd o stopio fel yma fel yr snowball effect os lici di. A sam ond un peth yn dyfeddwl di ti'n meddwl, bob tro mae hyn yn mynd I gael y bel, maen nhw'n mynd I greu rhywbeth neu sgorio. Alli ddychwyban ola ddim dod yn ddigon sydyn iddyn nhw. Lle maen nhw'n mynd o rwan, dyna di'r peth mwyaf de. A wastad, Malts, dydy'r gyngrair ddim yn deud clwydda rhyw lawar yn amlwg pwyntiau, dyn nhw ddim yn y dda isa. Cyfanswm golia, I ildio gymaint o golia. Mae hwnna'n arwain at un peth yn y marn I. Ti'n gweld e-bus reit ar y gwylod, dyn nhw'n dildio llawer mwy o ran y cyfanswm. Aberystwyth, mae'n slippery slope o hyn ymlaen. Mae ddech chi'n ladu dim llwyddiant o gwbl heb. Ti'n bod rhyw fath o amddiffyn efo chilyn. Robles yn mynd eto. Ac am unwaith. A Hallwood yn gwneud gwaith amddiffynol cywir. A mae'n chwilio am Owen. Mae rhy hawdd eto. Mae o'n I cholli Sears sy'n ganol popeth na'r ail hanner yma. Chi gael rhyw fath o sylfaen sefydlog rhaid I adeiladu o. Oedden ni'n sôn am hyder yn yr hanner cyntaf yn ymosodol I Aberystwyth, ond yr hyder amddiffynol ydy'r broblem fwyaf. Dyna pa maen nhw lle maen nhw'n y gyngrair, dyna pa maen nhw'n ildio gymaint yn amlwg, erwydd maen nhw ar chwal yna. Nath nhw frwydro'n galed yn yr hanner cyntaf, oedden nhw yn y gêm, ond ti'n gweld, unwaith nath nhw ildio'r ail, oedd I drosodd. A fel oedd Malcolm yn deud, hynny yw, os ydych chi graig gadarn yn yr amddiffyn, da chi'n gallu adeiladu fyny o hynny, dydach. Ei, gwrandwch, dwi'n cofio Aberystwyth yn dîm cystadleol yn gwario arian hefyd, ac yn amlwg mae'r dyddiau yna, mae perchnogion y clwb yn trio gwneud siŵr bod y clwb yn saff, dyn nhw'n gorwario, ond be allu di wneud rwan, oherwydd yn anffodus iddyn nhw, maen nhw'n dod â chwaraewyr da, ifanc, I fewn i'r tîm, maen nhw'n I colli nhw wedyn, oherwydd maen nhw'n cael mwy arian efo'r clwb eraill. Mae Lee Jenkins yn un o'r siampls yna, a ddoi Hwlffordd. Fel efo fo, dechrau tymor, 2 chwaraewr sy'n chwarae'n gyson. A'r sôn ydy, wrth gwrs, pwy fydd yn dod deled mis Ionawr, a mae yna bob math o sôn gan gynnwys chwaraewyr o Gaerdydd ac o Abertawe, ond ydy nhw yn amlwg ddim yn chwarae, ydy nhw fyny'r tempo a'r adeg mor bwysig o honna yn hyll iawn gan Lewis. Ac dim amheuaeth o gwbl, ac dwi'n meddwl mae'r gair ddefnyddiau ei gair ddyddiau chi rhwystredigaeth. Hwyr, a mae wedi gwneud hyn drwy'r gêm, mae wedi bod yn dda Lewis, mae o'n gadar, mae'n cael bel I lawr, a dio jyst ddim methu stopio un yn fanna. Felly, dim y dacl weitha yn y byd. Ond oedd hi'n gadu melyn, oherwydd, so wedi'n hyn yn y 5 munud gyntaf, ella so wedi dweud, come on, da ni wedi gadael y marc I fi bach yn fan hyn. Be sy'n ddifyr, pe da chi'n gweld, wrth gwrs bod ni'n sôn am Aberystwyth, ac ys I chwalfa nhw ydi stori fawr yn oso, mae'n debyg yn bod yn gallu digwydd mor sydyn i'r fath y raddau. Ond Cei Conna, yr ymwelwyr nesa, a Ffarc Leitham, ar os yn funud ydi Aris chwilio am ei hat-trick,
Ond Cei Conna nesa, a wedyn maen nhw'n chwarae'r Seintiau yng Nghwpan Cymru. Dyn nhw ddim yn mynd i fod yn wrthwynebwyr hawdd, ac yn sydyn, fydd Cei Conna yn edrych ymlaen i ddod i fan hyn, Malt. Bendant fydden nhw ddim. Dim cwestiwn o gwbl, ac Cei Conna, dwi'n meddwl fydden nhw edrych ymlaen dod i chwarae fan hyn ar cae yma, ar ôl gweld i cae nhw yn ddiweddar, ond yn sicr, mae gen nhw'r chwaraewyr, mae gen nhw'r profiad. Mae gen nhw'r Horans, gynnwch chi Callum Morris yn ganol cae gyda Michael Wilds. Mae nhw di arfer efo gema mawr. Da chi yn meddwl, os ydi Aberystwyth, a maen nhw'n mynd i ddod â chwaraewyr newydd, mae rhaid iddyn nhw. Rywun, diolch ar gael wrth gwrs, rywun fel Horan neu rywun felly yng nghanol amddiffyn i ddechrau ynddo. Fe nath nhw rhai blynyddoedd yn ôl fath yw Baker pan gath ei ryddhau efo'r Seintiau Newydd, mi nath nhw dal i pres mawr iddo fo mynd yna am ryw 8-9 gêm diwedd tymor i gadw nhw i fyny. Ella fi rhaid wneud rhywun peth eto, dwi'n mynd gweld. Mae rhai nhw gryfau o fan hyn. Robles at Williams nôl at Robles, tu ôl i Evans. A mae'n gig gornelia, dwi'n cofio'r Drenewydd pan oedd nhw mewn helyntiau rhyw ddau dyma'r nôl oedd Shane Sutton yn ôl i ganol Amddiffyn. Ac nath o adeiladu o fanna a gwella. Just yn edrych dros y tymor o dwytha o Chris Hughes pan oedd orffen yn y 6 isa. Nath o mynd mis o nawr, nath o Chris Sutton yn ôl, Shane Sutton yn ôl. Cowans, Walker, yr eilydd. Mae'n dianc allan o'r Cwr Cosby, a mae'r bêl fyny at y dyn sgorio, yn erbyn. Y Drenewydd yn gynt yn yr wythnos, Evans. Evans, mynd i hun, cael ei annog i groesi. A Taylor, a dwi wedi ddeud o, eisoes dwi'n hoffi olwg o, a'r drosedd arno fo. Gan yr eilydd, Sam Phillips, a dyma Owain, stori'r gêm mewn ystadegyn bach go syml. Ie, gormod o gydion yn dod tuag at gol Aberystwyth yn amlwg. Maen nhw wedi bod yn glinigol pan mae angen bod yn gweith hwn mor siomedig efo syml ydi Amddiffyn. Yn amlwg yn neges hanner amser, mae Alcs yn deud, cerwch allan, ennill yr ail hanner. Mae'n bell o fod yn hynna. Bydd o'n hynod siomedig. Ond mae rhaid i ni roi clod i Drenewydd, sydd yn edrych yn dîm hollol wahanol o be oedden nhw 6 wythnos yn ôl. Ac yn sydyn, mi fydden nhw'n yn rhoi gêm i unrhyw un. Ond dwi wedi bod yn deud na eich dechrau tymor cofio. Drenewydd i fi oedd y fod i gystadlu efo Pen y Bont a Cei Conna am y bencampwriaeth tymor yma yn ebyn y Seintiau Newydd. A mi ddeudoch chi hefyd, rho amser i'r criw newydd ddod i nabod i gilydd, a dyna sy'n digwydd ynddo. Ie, cwestiwn am hynny, ond hefyd efo lle ma nhw fan hyn, dwi'n just meddwl, mi dyla'r uchelgeisiwn fod yn uwch i Drenewydd. Efo lle mae chwaraewyr yn medru dod i'r ardal yma. A nesyn di'r diweddara, dyna ni, wel, tair glosedd, 2 garden felen, a honna di gallu bod yn garden felen, a da chi yn gobeithio bod nhw'n mynd i golli chwaraewyr. Mae gen nhw amser pwysig o'i blaen. Dyn nhw ddim eisiau camu mewn i hynny efo chwaraewyr yn absennol. Un o'r nesaf yma, pan mis i ddweud am dylan nhw fod yn gystadleuol, tymor yma, yr arian sydd wedi dod i fewn o Ewrop rhad dwytha. Robles. Allan, ond ar fi'n deud na di ddim. Mae'n un arall yn mynd i fod a Rushton sy'n ei chael sawl cyfle maen nhw angen i glirio'r bêl. Sawl cyfle mae Rushton yn di gael i greu yr agoriad, ac mae'r 5 wedi mynd yn 6. Mae'n boenus. Mae'n boenus, Nick. Dwi'n teimlo drostyn nhw, ond mae'r Drenewydd rwan yn gwneud be mae rhaid iddyn nhw'n wneud. Mwynhau hynna, dyn nhw'n digwydd yn aml ar gael pêl-droed. Lle mae bob dim yn mynd o dy blaid di. Ti'n gweld 3 amddiffynwr, ddim cweit yn siŵr lle mae'r bêl yn mynd, a wedyn cael amser i gymryd y cyffyrddiad, a mae o'n cyffyrddiad hyfryd i symud y bêl i ffwrdd o'r amddiffynwyr sydd yn meddwl bod yr ergyd yn mynd i ddod rwan, a mae'n un wael, ond wedyn mae jyst yn cadw i ben dyri pan mae pawb arall o'i gwmpas o yn colli penna nhw. Sgen yr amddiffynwyr ddim syniad lle mae'r bêl, a mae'n siomedig i weld hynna, ond Rushton clinigol, chwarae teg iddo fo. Ond mi ôl i cysgod y goliau yn erbyn Aberystwyth dydy dros fod yn yddod. Wel, mae Rushton di sgorio nawr 11 gol mewn 5 tymor yn erbyn Aberystwyth, a mae hynny'n cynnwys 2 hat-trick, a mae gyda gyfle i gael un arall heno wrth ni gael golwg ar Rhys Heston a Matty Jones yn paratoi i ddod mlaen i'r maes. A un o chwaraewyr
cyn Aberystwyth eto, Matty Jones, ogi bach ifanc, di dod i Drenewydd yma. Pam de, ti'n gofyn y cwestiwn wrth gwrs. Mae'n dal fyw Aberystwyth. Wel, hwn oedd y tafliad gweitha dwi'n rhaid i weld. Di'r eilad ddim wedi cael digwydd nawr, na di. Taylor. Fel reolwr rwan, de, Aberystwyth, yn ei ysgol Miliam. Be yn ei lwybr, Williams. Yep, well, am cweit. Di gweithio fel oedd yn bwriadu, a nawr mi gawn ni weld Heston a Jones. Ac un sy'n gadael, gawn ni weld pwy di cyntaf, ysgoriwr 2 o'r goliau. Nigel Harris. A felly fydd am hat-trick iddo fo. Eich argraffiadau chi ohono fo? Do, mae wedi bod yn weithgar dros ben. Di gweithio mor galed ar yr ochr chwith yna, mae wedi bod yn fygythiad, mae'n gyflym, di cario'r bel yn dda pan mae'r cyfleon wedi dod, ond o'n i'n sôn amdano, fel ysgellwr, cael dyn i fewn i'r cwrs Cosby, helpu'r ymosodwyr, chipio fewn efo ambell i gol, a mae wedi gwneud hyn yn dda yn yr ail hanner. Mae wedi heiddi cwbl o goliau efo'r hediadau mae wedi gwneud yn y cwrt. Ac llall yn gadael ydy Callum Roberts. Un arall. Sdi chwarae da. A'r ail eilydd i'r Drenewydd ydy Matty Jones, ac os eisiau halen ar y briw, Matty Jones oedd prif grewr Aberystwyth y tymor diwetha. A mae hynny o bosib yn deud y cyfan. Ia, chwaraewr ifanc talentog. Os mwy ddod ganddo fo, chwaraewr cyflym. Hefyd, fel am ddiffynwr, ni ddo ymuno union fel yn yr hanner cyntaf, wel, a yn yr hanner Callum Roberts. Mae rhaid yn oed bod anna fynd oddi wrth y gael fo. Hynna di y peth anodd i Matty Jones ydi bod o'n ail ddewis. A mae'n gwneud cwffio mi le yma, gyda fel Callum Roberts o'i flaen o. Wel, falle maen nhw'n deud bod darlun yn gallu adrodd mwy na miloedd o eiriau. Mae'r drwm yn cael ei roi yn y ces. Mae'n i fod bod chwyd yn y bin. Wel, gobeithio ddim yn y bin. Gobeithio bod na obaith i'r drwm cael ei gweld eto. Ond yr unig beth sy'n cael ei giro heno ydy Aberystwyth. Ond dyma beth sy'n ddifyr am fformat, am ffurf y Cyngrair Cenedlaethol, ynddo? Hanner nesaf tymor, maen nhw'n chwarae tîm mes yn y 6 wythnos efo nhw. A allai fod yn well ail hanner. Wel, mae yna'n un beth da, yndi. Cysur illa. Ac mae rhaid nhw gael boom o ail hanner i'r tymor. Dwi'n meddwl mae hon yn mynd i fod y tymor anodda iddyn nhw aros i fyny. Mae nhw wedi gorffan yn eilfad o gwylod flynyddoedd yn ôl, ond a thril i lawr erwydd trwydded pêl-droed. Di Aber erioed wedi gorffen yn safleoedd y cwimp. Dwi'n cael ar glywed, dwi'n eisiau cywir am Malcolm Allen, diolch beth yn cywir o fi. Ond y Drenewydd, dwi'n meddwl oedd hwnna o'r ddau dîm. O'r ddau dîm. Mae Owen yn gadael. Ofynnau chi am funud am Owen, gan ddordeb Malcolm, be fyddwch chi'n deud am John Owen. Ond, wel, mae'r i hwyr i edge. Gymryd y Drenewydd dros y dibyn. O, mae yna gyflefan hyn am gol gysur, falle. Mae yna oedi. A mae hynny yn ddarlun bach arall sy'n croniclo'r cyfan. Bron iawn, bod wedi sefyll ar y bel. Ie, bechod. Yr un peth swn i'n deud, dydy cael crasfa ddim yn rhywbeth newydd i Aberystwyth dros y tymora dwytha. Ond, yn aml, pan mae bobl yn meddwl, maen nhw'n mynd i syrthio, mae yna rhyw ganlyniad, lle sa rhywun ddim yn disgwyl yn dod, bob hyn a hyn. Felly, fydd angen hynna. Mi fydd angen hynna yn yr wythnosau nesaf i ddangos y cymeriad, i drio roed y siom. Di hon ddim wedi gorffan eto i un ochr a symud ymlaen i'r nesaf cyn gyntaf a bosib. Sbiwch ar Rushn yn mynd eto. Mor glyfer. A mae'r ddwy gêm sy'n gan Aberystwyth nebyn Pontypridd, ond mae'n rhaid am i fod yn gemau enfawr yn dydyn. Maen nhw'n dod eto, Pontypridd yn hwlffordd hen o bel mewn yn chwilio am Robles. Ac yn sydyn ar ôl i
i'r storm o stegu am ychydig, da chi'n teimlo eto bod o'n ail gychwyn. Rushton! Ond sbiwch faint o leiad ganddo fo. Plygu nôl nath o. Ond gai fi nôl at flaenwr Aberystwyth, at John Owen, Malcolm. Hynny yw, pa mor unig, pa mor fi-help oedd hwn heno? Am bell fflach yn yr cynta, oedd o chwarae ar ben ei hun, oedd o fi bach yn unig i fyny na, oedd y pellter rhwng chwaraewyr ganol cae a fo, oedd o rhy bell ar y dega. Ond dyna da ni wedi weld gyda John Owen dros di yrfa. Anafiadau, talent, medru chwarae ar y lefel yma'n hawdd. Dim di sgorio digon o goliau, na ddo. Nawr te. Mae'n chydig bach o le fan hyn. Edge! Di honna ddim yn mynd fewn. Yn y diwedd mae fewn. A dwi'n meddwl mae Evans sgoriodd yn gynt na'r wthnos wedi chael i. A gwrandwch, mor siomedig ydy Dave Jones ac amddiffyn y Drenewydd. Maen nhw 6 ar y blaen, dyn nhw ddim eisiau ildio gol, ond mae Evans di gael, wel dim yn gol gysur na di, ond o leia mae'r bel yng nghefn yr hwyd. Wel, dwi'n falch dros nhw, mae'n rhaid i fi ddeud. Oherwydd mae hyn yn chwaraewyr onest, maen nhw'n trio'i gorau glas, ond maen nhw'n ffeindio mor anodd ar hyn o bryd. A chwarae teg Edge, ond i'n meddwl bod y cyfle di mynd. O bosib doedd hwnna ddim yn taro targed. Felly diolch byth, Evans yn ymateb, yn gynt na neb. Siom enfawr i Drenewydd yndi, ond eich bod hynna jyst yn rhyw gipolwg bach ar y cymeriad gan Aberystwyth. Maen nhw'n cael crasfa, ond maen nhw dal i frwydro. Ia, prif sgorio nhw'n sgorio'r gol. Yma na. Yn sicr, dwy lechan lan mae Drenewydd wedi cael, dyna pam o Dave Jones. Of course. Dyna pam oedd o'n sgrichen, oedd o'n gwybod... Oedd o'n angen rhegi gymaint, Malcolm. Ie, ymddiheriadau am yr hegi na. Hynny yw, da ni'n mynd i glywed ar noson glir fel hon, ond da chi'n gwneud y pwynt, Malcolm, a mae hwnna, os di pobl yn cwestiwn, pam yn y byd bod wedi cynhyrfu gymaint, ond dyna pam, dyn nhw'n methu cadw llechen lan ac dyn. Ac eich bod gen efo bonus, Malcs. Clean sheet bonus sy'n digwydd yn aml. Eich bod o'n golygu bach mwy yn ariannol. Bydd o'n cael peint yno. Ac i fod yn deg, oedd amddiffyn y Drenewydd yn Simpson ac yn wael fanna. Cael gadael dynnu i bob man yma na do. Neu fi fach o egni yn yr ymysodiad gan Aberystwyth doedd. Fod da ni ddim di weld digon aml. A mae'n enw cyfarwydd ar gefn Cris y bachgen yma. Mae yna drwbl ar fi'n dod i'r maes. Cameron Allen. Nai, Malcolm, rhag ofn fod beidio dod mlaen. Ac a'i deimlad y bydd yn dod mlaen. Ac dim ond fi ag Owain Tudur Jones yn y cael sylwebu arno fo. Dwi'n gweud yn siŵr be fydd y negas iddo fo. Dwi'n cofio bod ar ei holi o 5 gol i ddim i Norwich yn ebyn Colchester. A streicar yn dod ar y cae a Brian Gunn yr rheolwr yn troi ato fo ac yn deud, go on son, go and score 6. Nes di? Dim fi. Dwi'n meddwl oedd y negas yna yn cael ei drosglwyddo i Chris Cameron Allen. Wel, Darlington, mae wedi gweld digon dros y pynydde, ond mae o'n gweld pethau mawr dyddi yma yn Hym Aberystwyth, dydi? Mae o'n wedi chwarae mewn tîm a da, cofia, dros o blynyddoedd Bangor o Seintiau Newydd, llefydd fel hyn, a ti'n meddwl, oedd o'n 34 oed ar diwrnod San Steffan, ond ddeitha fi, lla fod yr egni a'r coesa ddim yna di mwy, ond mae wrth i fod, mae'n cael ei gêm, chwarae pel droed, ond wrth gwrs, nath ni weld llawer yno fe heno. A'r math o brofiad, maen nhw'n mynd i angen hyd nes tas o ddim ar y cae, ynddo? Fydych chi'n prynu profiad, Nick, ac ti angen chwaraewyr. Ti angen chwaraewyr sydd efo eithaf bach o gymeriad personoliaeth. Lewis. Safell newid. Lewis yn trio bwydo'r sgoriwr Evans. Edge. Howard. At y captain Bradford. A Litchfield. A da ni'n yn y 10 munud ola. Y bel gan Arneson. Sbiwch hwnna'n cael ei rhoi ffwrdd gan Litchfield. O leia gamodd o fewn, ond mae'r bel at Edge. Digon o le yng nghanol y cae gan Lewis. Un o'ch chwaraewyr gorau Aberystwyth yn hyb i heno. Phillips ar eilydd.
Lewis. Na, diolch di cuddio o gwbl Lewis, chwarae teg. Mae wedi bod yn hynod weithgar, ti'n gweld, diolch byth roedd ffidl yn y to, chwarae teg. Bradford. Howard. Sbiwch ar restr. Diolch yn rhoi munud i neb na di. T. Jones. Bach o gamddealltwriaeth, mae Evans i mewn. Yep. Ac mae'r capten Mills Evans yn sgyrnygu am yr briwsionin o gyfle gafodd Evans fanna. Pas lac yn ôl. Taylor yn penderfynu peidio delio fo. Mills Evans yn gorau dod ar draws yma na. Ond ti'n gwybod be, mae hefyd yn hollol naturiol. Ti ar y blaen o 6 gol i ddim. Cyn i Aber gael ei gol nhw. Ti just miw ti'n tynnu'r droed oddi ar y sbardyn chydig bach. Yn amlwg mae'r gêm wedi cael ei ennill. Ti efallai yn ceisio arbed chydig bach ar yr egni ar gyfer y gemau nesaf sydd i ddod. Dim syndod gweld hyn. Rhagor a chwaraeon i ddod. Tro brygfi y gêm rhwng Gweilch a Leinster nos Sadwn nesaf. Mae'n fyw, yr rhaglen yn dechrau, mae Haled i saith, ac rhaglen sy'n dilyn ar gynffon yn gêm fawr ni rhwng Coventry a Wrexham. Felly 2 gêm i edrych ymlaen tuag atyn nhw ar Aberystwyth nos Sadwn nesaf. Pan fydd hi'n 2023. Eilyfio arall ar fi'n digwydd. 2 chwaraewr yn dod mlaen i'r Drenewydd. Cyfle i roi chydig bach o brofiad i Dylan Downs ac Devon Torri. Ac dos gan Torri, mae o allan o'ch llun chi, o'n i'n mynd i enw ddim ar ei griso wrth i ni ffarwelio efo'r gwr sgoriodd yr ail gol y Gecor Smotyn, Aaron Williams. O weld y sgôr, dwi'n meddwl fe Aaron Williams yn siomedig, mae dim ond un mae di gael. Ti'n gwybod, wastad fel ymwysodwr, yn wedi pan ti'n mynd am yr esgid air, ti'n gweld ambell i gêm lle mae yna gyfle i gael cwpl o goliau, felly bydd o'n hapus wrth gwrs, ond cefn i feddwl yna o gwrs. Wedi gallu cael cwpl yr ychwanegol i fynd ar y brig ar ben yn hun. A'r chwaraewr llawn steil, Henry Cowens yn gadael hefyd. Felly, Dylan Downs a'r dienw Devon Torri. Oedd wedi bod drafodaeth cyn y gêm bod yna enw mynd i fod ar ei griso, bod yna enw hwnnw'n anghywir am fi benderfynwyd yn y diwedd. Be am roi cris ef enw a camlethu neb. Mewn i'r 5 munud ola. Bradford. Bale allan at Litchfield. Unwaith eto, sawl gwaith dwi wedi ddeud o. Y Bale yn cael ei roi ffwr mor hawdd. Robles. Oedd yn lwcus yn doedd o'n gweld i gyfle. Edge, rhoi'r Bale yn dda. Bale i lwybr, Anderson. Y drosod yn cael ei roi yn erbyn Anderson. Ac mae'n bosib yr unig gysif i'r Anderson yn gymryd o heno ydi bod yn cael cafod yn felen. Dyna sy'n tueddu digwydd efo. Rystr mewn chanol unwaith eto. Just chydig bach gormod o bwys ar y bas. Sôn am Williams di siomi a lled mond yn cael un. Fi Robles yn meddwl rhywbeth tebyg. Swn i di licio cael cwpl o goliau. Ond fydd o'n siomedig. Just chydig bach gormod ar y bas yma na. Sears. I gymryd y gic. Taylor. Nôl at Sears. Mills Evans. Dwi'n dal i feddwl mor flin oedd yr amddiffyn a ildio'r gol ne yn ebyn Aberystwyth a nwydde 6-0 ar y blaen. Ond yna ni, mae gan pawb i falchder bob rhan o'r tîm. Y Bale gan Sears eto.
Ag at yr eilydd, Matty Jones. O, Rushton. Oedd hi'n bas dda. Yr heswm oedd hi'n bas dda oedd bod hi ar gael, ac oedd Rushton di gwneud ei hun ar gael. Rushton eto. Rushton. O, oedd hi'n bwysig iawn bod y Howard yn rhoi hwnna dros y bar, ond nag am sefyll ta beth. Ond bydd Howard ei hun yn ddigon diolchgar bod e heb wneud camgymeriad arall, ond cyfle ni sy'n amser yn y gêm o Anthony Jones. Wel, mae Cameron yn barod chwarae teg, Nick Rushton. Lot o berfformiadau da gan Drenewydd chwarae teg, ond hwn, mae'n slick, mae'n glyfar. Un cam o flaen, y gwrthwynebwyr drwy gydol y noson, mae symudiad o'n dda, mae'n gallu creu, a di gael cwpl o goliau. Bron iawn y perfformiad, wel, perffaith gan efo. Y broblem ydy, dos na'n poteli champagne llawn ar gan, agos maen nhw gyd i cael ei hyfed dros Nadolig. Falle fel efo aros. Y dydy di, ie? A cafiar. Sut ath y Diet Coke na llaw, ti iawn? Faint o amser ychwanegol fydd, yn ar fi'n clywed. Ac i chi sy'n poeni be ddigwyddodd ein chwarter mince pay, dwi'n wedi gallu ffindio, mae wedi mynd ar goll. Rushton yn taro'r bel. Mae yna rhywbeth drwg wedi digwydd. Dwi wedi bod yn bob cyfle dwi'n gael, oedd hi ar y bel. Pan mae'r oedyn y chwarae, dwi'n sbyn o'n y bwrdd. Dim golwg o'n mince pay fi o Anthony Jones. Oedd hi'n clywed bol Malcolm yn rymblan yn ystod yr ail hanner. Oedd hi'n chladdu, dwi'n meddwl. Mae'n alygoden fach yma yn y Drenewydd. Da ni mewn i 3 munud amser ychwanegol. Croniclwch yn oson. Dwi'n siomedig dros Aberystwyth, wir, oherwydd weithiau mae yna styd ar y cae a ti'n meddwl, mae yna dîm yma sy'n tangyflawni. Ond bron bod ti'n teimlo sori drostyn nhw. Mae'n ti'n gweld bod nhw'n gweithio'n galed, maen nhw'n trio gorau glas. Just, dydy gorau glas nhw ddim digon da. Ac maen nhw wedi gwynebu tîm sy'n llawn hyder ar hyn o bryd. Mae'n perfformiadau nhw a'i canlyniadau nhw wedi bod yn dda. A poeni am Aber rwan yn yr wythnosau nesaf ydw i. Fel clwb sydd, wel, wedi bod yn glwb gwych yn y gyngraid ers i'r gyngraid ddechrau'r 90au. Taith hir i'r Flint iddyn nhw wythnos nesaf wedyn, maen nhw'n croesawu Pen y Bont. A da chi'n rhyw holi o ble y daw y pwynt nesaf. Lle fe Flint yn gallu bwlio nhw o bosib, ond ei, maen nhw'n stryglo, maen nhw'n y frwydr i aros i fyny hefyd. Ddim amheth am hynny, Rimmer i gymryd y gic. Mills Evans oedd yno. Y bel yn disgwydd i Lewis. Y bel yn Sears eto, mae oedd i chwarae'n dda. Rhyw chwythfa hwyr gan Aberystwyth fel gewchi mor aml. Ond mae'n anodd dychmygu bod y tîm yma wedi curo Ceicona yn gynt yn y tymor, am fe ddigwyddodd o. Ia, dyna ni'n dweud yn gynharach, Nick. Weithiau, pan ti'n mynd disgwyl rhywbeth gan y tîm yma, maen nhw'n gallu gwneud rhywbeth, rhyw surprise. Felly dyna fydden nhw angen i wneud yn yr wythnos nesaf. Evans i gymryd y tafliad, fed allan gan Mills Evans. Ar dyn dienw, torri ar yr hediad. Gwaith da, chwarae teg gan Howard, a i di ferniadu o ddigon, mae'n heiddi ganmo pan mae'n gwneud peth da. Sears o'r torri, methu torri'n glir. Ar weitha i holl lafur. Ac pas sy o bosib yn croniclo y cyfan. Os am llawer di mynd yn iawn i Aberystwyth, heno mae yna lawer iawn di mynd yn iawn i'r dyn yma yn yr ail hanner. A funedau blwyddyn newydd gwahanol iawn gan y ddau, dwi'n siŵr. Ond mae rhywun yn cydymdeimlo. Da chi'n gweld y wynebau, da chi'n gweld y Siom, a maen nhw'n gwybod, maen nhw mewn brwydr galed iawn am weddill y tymor, am noson. Y Drenewydd yn mynd â hi o 6 gol i 1, y cyfan yn cychwyn efo gol i'w rwyd i hun gan Niall Flint, wedyn yn gynnar yn yr ail hanner, fe chwalodd hi. Aaron Williams efo cic osmotyn, 2 gol i Aris, 2 gol i seren y gêm Rushton, a'r sgôr derfynol yma. Y Drenewydd 6, Aberystwyth 1. Nick ac Owain, diolch yn fawr iawn. Cadarnhad o'r sgôr terfynol, 6 gol i 1. A dyw'r tabl ddim yn edrych yn wych o ran Aberystwyth ar hyn o bryd.
colli'r ddwy dros y dolyg, Pontypridd yn cipio pwyntiau yn hwyr hefyd. Mae hynny wedi gwneud i mor dyn lawr yn y gwylodion yna nawr. Mae'n siŵr chi'n anghofio am Ebus, ond pwy sy'n disgyn gyda nhw? Na'r cwestiwn mawr. Dewch i ni ddechrau cael yr ymateb. Fewn i syth draw o Sioned Dafydd. Well, Nick, huge congratulations on the win. 3 points, 2 goals for yourself. That's not a bad way to end the year. No, it's a good win. We came out second half and we really put them to the sword, so we're really good with the win. 7th consecutive win now for Newtown. I've got to say, you guys, you look pretty unstoppable at the moment. Except for the blip against Cardiff. We had a blip, but we've responded well over Christmas. 2 good wins. Put ourselves in a good position for top 6 now. We've just got to make sure we finish that off. I've got to say, you've quite enjoyed playing against Aberystwyth. That's the 12th goal that you've scored against them since you joined Newtown. Yeah, I got reminded about that before the game, so yeah, I do enjoy playing games. I enjoyed that game, but as a team performance there, I think we played really well. And look, Connor's key up next, the new Saints. I guess the trick now is to keep this momentum going. Yeah, that's all we can do. We just got to keep pushing and keep getting as many wins as we can. Top 6 is the main priority, so 2 games to go, and then we'll look beyond that after. Nick, congratulations. Diolch yn fawr. Ser yn y gym, Nick Rushton gyda Sioned Dafydd, llongyfarchiadau mawr iddo fe, momentum 8 allan o 9 ym mhob cystadleuaeth. Beth am yr ail hanner ma, fan hyn, welcome, yn ei sefyll ma ar yr egwyl. Dim ond 1 gol sydd yn ddi, wel, newydd y cyfan ar ôl y digwyddiad yma, y gic o'r smotin. Da ni wedi sôn amdano fo, nath o'i fewn yn nath o'n neud amser i rediad yn berffaith. Oedd o'n wrthiad, oedd o'n gorfod neud o, nag oedd, dwi'n meddwl, oedd Aris ddim yn mynd i gyrraedd y bel beth bynnag, felly nath o dynnu fo lawr, penderfynu anghywir, ond cic o'r smotin. Ond eiliadau cynt, Johnny Owen yn methu'r cyfle yna i unioni pethau Aberystwyth. Just digwyddiadau bach yn y gêm sy'n creu momentum. Dyna ddigwyddodd, cic o'r smotin. Ac wedyn o'na fynydd i ddringo amser hynny, oherwydd nath y hyder newid ger gan Drenewydd ac oedden nhw'n ormod. Oedden nhw'n methu delio fy nhw wedyn. Wedyn, mae'n troi'n chwalfa, y llifddoren agor, gan i weld y goliau eraill. Ond hefyd, Malcolm, yn ystadegau, maen nhw wedi colli 5 yn olynol, ildio 25. Mae hynny yn bryderus dros ben. Wel, cyfartalydd o 5 gol y gêm, ddim yn gres ydy. Y math fi'n gallu neud ni. Wel, dyn nhw'n sgorio ochr arall, dyna ni'r problem nhw. Ti'n gweld, maen nhw'n sgorio 1 enw gol gysur yn hwyr, nath nhw Aris yn sgorio i gol gyntaf o'r gêm y fanna, wedyn mae'n cael un arall yn Ruston, just yn... Ti'n gweld, mae o'n mynd i creu amser iddo fo hun mewn unrhyw safle. Dyna di gwanaeth y Ruston, mae'n mynd i slofi pethau, mae'n mynd i cyfylnu pethau, a ni weld gol arall yma'n un, efo Aris yn just fo... Ond maen nhw 3 am ddiffynwr yn gwylio'r bel, mae'n un nesaf, wath, fi'n credu. Mae'n 5 chwaraewr Aberystwyth, mae'n 3 mynd am y bel yma. A fyny e hon eto. Ti'n gweld, yr ail bel, y trydydd bel. Mae'n rhaid i amddiffyn fel sgorio, mae'n rhaid i gael y gredd o isio amddiffyn. Ti'n gwybod sef na'n gredd fe fanna, os am awch, os am anger i stopio nhw sgorio. Ti'n gwybod, pan o'n eisiau sgorio gos o'r gariad yna i fi sgorio, ac o'n i'n ddigyfaddawd efo fo. Dwi'n yn gweld amddiffyn Aberystwyth yn ddigyfaddawd o gwbl yma yna i stopio pobl sgorio. Ond a gyd i unwan. Ti'n gwybod, a dydy ddim yn neis i weld a'i wylio. Lle mae'n mynd o hyn? Mae hynna'n mynd i fod yn gwestiwn mawr. Maen nhw'n mynd i frwydro mwy na maen nhw'n erioed i wneud i aros yn y gyngred sy'n mor hyn. A beth chi eisiau gael, y Drenewydd, maen nhw'n gwylltio pan maen nhw'n ildio gol. Fi'n gwybod mae'n hawdd pan chi ar y blaen. Eto, yr angerdd na'n amddiffynol, maen nhw'n di ennill y gêm yn hawdd, eto maen nhw'n gwylltio pan nhw'n ildio. Chi ddim yn gweld y gwylltineb na'n Aberystwyth ar y dyfyd. Mae'n brifo na di. Ti'n gwybod, mae'n efo frifo, a wedyn, beth sy'n dod o cyfnodau fel un ydy cymeriadau cry, ydy personoliaeth mawr yn yr stafell newid na, i ddechrau pwyntio bysad a mynnu perfformiadau gwell a safonol gan Aberystwyth. Dyna ddim digon da beth mynd i ddangos eno. Dig trwy gydol o gêm, oce, nath o hongian ar yn hanner cyntaf na. Ond pan ti'n cael siar o'r gêm yn eich di gymryd y gyfleon, nath nhw ddim neu hynny yn y hanner cyntaf. Anobeithiol mae greu yn yr ail hanner. I safona, dwi wedi weld Aberystwyth wneud dros y blynyddoedd, a dwi'n licio gweld yn erfyd, dwi wrth y modd yn y clwb. Ni'n canolbwyntio ar gwendidau Aberystwyth. Gewn ni weld y gol sgorio nhw. Mae'n rhywbeth, mae'n rhyw gysur bach. John Evans unwaith eto yn ei chalu. Fel chi'n gweud, Malcolm, ble maen nhw'n mynd o fan hyn? Felly ble mae Drenewydd yn mynd o fan hyn? Wrth i ni weld Dave Jones yn gweithio eto. Felly mae rai canmol yr hyn mae Drenewydd i wneud yn ddiweddar. 2-0 lan, mae wedi cael tymor yna. 19 gêm, 2-0 lan. Wel, mae wedi cael un arall. Sa wedi cael un arall, sa nhw ddim wedi cael ildio'r gol gysur yna. Ond yn sicr, mae'n brifo pam yna. A mae yna wedyn, mae'n heintus. Mae'n dod gwmpas lle, dom yn licio ildio golia.
Dwi'n cael y teimlad yna'r emotion yna gan Aberystwyth ar y funud. Dyna di'r broblem. Mae rhaid nhw ailgosglu, mae rhaid nhw siarad am y gêm, mae rhaid nhw ddod allan efo pethau mawr yn ystafell newid. A penderfyniad mawr gorau cael ei wneud. Ond yn sicr, dos am byd o henw i adeiladu ar. Mae rhaid nhw anghofio fo, nid o cefn i meddwl. Ie, wel, mae'n blwyddyn ni, bron o'r ben o ran pêl-droed byw ar S4C, ond bydd ni'n ôl blwyddyn nesaf, mae hynny'n golygu wythnos nesaf. Mae hynny yn golygu Wrexham yn Nghwpan Lloegr yn Coventry. Edrych ymlaen yn fawr at hon? Hei, anfarth o gêm, a mae hwnna'n groen banana i fi. Dwi'n meddwl mae gyda Wrexham andros o jans. Dwi wedi gweld, nath o ddim gyrru dim gorau allan yn yr FFAs, nath o gyro'r gêm o'r tîm yma. Coventry fydd y chael i gan y nws nesa. Ac o bopeth sydd wedi digwydd flwyddyn yma, mae stori Wrexham i fyny yno hefyd. O dyna ni, diolch yn fawr iawn am eich cwmni blwyddyn newydd, a i chi'n ymwneud hynny yn gynnar newyddion a chwaraeon sydd ar S4C ar ôl ni, arhoswch gyda ni. Ond yn y Drenewydd, dim blwyddyn newydd dda yn y Drenewydd, mae'n blwyddyn newydd dda iawn hyd yn hyn. Diolch am y cwmni, diolch Marks, fel eich gyfyr. Wel, eich blwyddyn nesaf. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.